يا مرحبا صالح الزي، يا مرحبا صالح الزي، اخر مسلسل نفسه من عند البيت. يا مرحبا. تستعدوا اطراف الحديث واطراف الشعر. عندي قصيدة باش نبدا انا. وزارة التجارة اوروبا ساكنة المؤسسات الام في اوروبا ساكنة، وكذلك في وهذا ليش المؤسسات الاجنبية اللي قاعدة تخدم؟ لا، انا نحكي عن المؤسسات اللي اكثر المؤسسات. يقول لك عندي عندها stock مؤسسة باش نسجل الدينونة نتاعها، عندها stock، نحضروا لك نحضروا مع مثلا مع السوق الخارجي. بالعكس، معناها لنا توقف stockage، توقف مؤسسة على ال stockage. Non، نسال فيه، قلت لك انت ايه، انا متاكد منه على مع كل تحفظ على ما كنت قلت فيها، متاكد انه شبه الحيث الانتاج شبه مطلق. ما نعرفش في بعض القطاعات هذا نعرفوه نحن كاعلام على الاقل. ليه ليه فيها واللي قد تؤثر على اللي كانت المطالب نتاعنا، ربما نلقى بين تحسين الواقع العام، ربما نلقاو علاقات. السلامة يا جماعة، est-ce que صوتي مسموع ولا لا؟ السلام عبد العزيز، bonjour. مرحبا بك. مساء عليك، وجيه معك. أهلا بك وجيه، ça va لاباس؟ لا الحمد لله، لاباس أنت؟ normal؟ الحمد لله الحمد لله. أنا باش نحاول نلانسي ال live streaming من شيرتي أنا. ال page نتاعنا، شوف تمشي ولا لا؟ D'accord. Donc sinon مرحبا بكم يا جماعة الناس الكل، j'ai partagé le lien مع الناس الكل كي. Connexion اللي مات شي يعمل كيف. لا لا، surtout ال période اللي فاتت هذي. لا هو يفسر لك اللي notre plateforme احنا الانترنت راهي تعبه شوية. Malgré راهو تسمى رانكت معناها ça va معناها par rapport البلايص اخرين، معناها par rapport اللي بحذانا، par rapport تسمى تبقى ديما تعبه. انا نقول لك حاجة مثلا يمكن حاجة تعرفوهاش، اللي ال connexion برا من تونس راهي خير برشا. انا بعثت ال lien برشا بلايص، ان شاء الله يجيو الجماعة. تبلانتا déjà اسمه هنا، باش نعاود عندك بقى متوجيه نحن ساعتين نبداو، donc ان شاء الله. مرة أخرى يا جماعة سامحوني. تسمع فيا يا جماعة هكا ولا؟ Oui، نسمع فيك عبد الكريم، صوت واضح و Excellent. باش نحاول نعمل live streaming على ال page تاعنا. L'outil هذا c'est un outil excellent. Déjà حاجة الباهيه فيه اللي ان شاء الله يمشي ال live streaming، ما يمشيش. Donc عندنا الحل. Sinon entre-temps يا جماعة ما يصيرش، قدموا رواحكم. انا معكم عبد الكريم بن عبد الله، cofondateur تاع تونيزيا، نتاع ال groupe نتاع ال réseau نتاع نتاع DMK et formateur en digital. Donc معكم اليوم، je suis معكم اليوم pour la recette اللي خلات la renommée نتاع الكبيرة نتاع ال Social Media Club، surtout في ال côté organisation تاع les événements، et surtout كان لاحظتوا حاجة اللي احنا نخدموا كل شيء à but lucratif، mais surtout اللي احنا tout عندنا برشا حكايات طايره على الاخر اللي هما معناها organique 100% organique، et on est inspiré برشا من الخدمة تاع JCI en tant que gestion تاع en tant que gestion تاع العباد، en tant que l'éthique. Nous sommes l'un des rares، معناها l'un le seul، presque le seul organisme تاع digital marketing اللي هو ال base نتاعو هو l'éthique. Déjà احنا كل membre نتاع يدخل معنا يمسح الكود تاع l'éthique اللي عندنا. Montre un exemple نتاع l'éthique اللي عندنا. Voilà، معرفش كان انا نقدر partage ولا انا والله je préfère كان نبداو من ساعتين بالضبط، خاطر déjà مازالوا les présidents نتاع les OLM مازالوا ما حضروش، وفما quelques membres مازالوا ما حضروش. نبداو من ساعتين بالضبط si c'est possible. Bien sûr, sans problème. Déjà فما ال formulaire اللي حاطيناه في l'événement عمرو 40 40 membres باش يحضروا، donc هذوما اللي عمروا ال formulaire. باهي. Donc انا ابدا سجل مساعتين بالضبط ولا؟ C'est bon، انا بديت سجلت déjà من بكري déjà. لا ابدا سجلت مساعتين بالضبط باش نبداو ولا. Donc معانا احنا اليوم معانا JC، معناها معانا JC بن عروس و JC ريانا اي تكلسة و رسول الله شكون وزريبة ولا مرسى. Donc هذوما هذه zone nord، هذه zone A، oui zone A، zone A. Voilà الزريبة فيها الزريبة ولا فيها JCI مازال كي صارت ال réactivation نتاعهم، خاطر بالك وين ما كيفاش قلت لي؟ سامحني عبد الكريم. Alors que JCI premier JCI تنصير في الجمهورية كان في زاوية. Je t'entends mal، سامحني عبد الكريم ما سمعتكش. قلت لك il n'y a pas de JCI زروان. JCI موجود، JCI زروان، si موجود. Donc رجعت انا. اي رجعت justement. خاطر قعدت راهو قعد ظهر لي 20 سنة، خاطر حل من الاول كانوا actifs بعد رجع بعد 20 سنة. Justement قعدوا مده كبيرة ماهيش موجودة JCI، رجعوا عندهم 3 ans هكاك. قلت لك lancer l'enregistrement juste في الوقت بالضبط باش نبداو على matière باهي. باهي d'accord، تو نقص خاطر انا لانسيتها déjà، نقص ونعاود لانسيها بالضبط. اي نشوف. نعم. انت حاط بلاصة نتاع ال stockage ولا؟ ايه عندي بلاصة في Dropbox. Excellent باهي. على Dropbox déjà enregistrement. هايل برشا. Sinon انا j'ai recommandé ال formation هذه les OLM اللي معانا في ال formation، خاطر بالحق très très intéressante و efficace على الاخر. عملناها l'autre fois مع نسرين و l'équipe، بالحق طحونا على الاخر ال formation contenu côté. المرة فاتت عملت formation community management ولا؟ لا، عملنا événement 2.0، عملناها dédiée اكثر، معناها ciblée اكثر. Mis à part community management خدمنا l'événement 2.0. 2.0 اللي هي تجي وقتها في ال période اللي lancement تاع les actions باش نبداو الخدمة، معناها جات في وقتها كيما توا كيف توا هذا في وقت جا عندنا deux actions كي personnellement، فما d'autres OLM كيف ils vont lancer des actions période جاي، donc يستحقوا بالك des formations. Surtout زاد عندنا نحن عندنا une action في شهر رمضان كلها streaming على ال page Facebook chaque lundi, mercredi, vendredi. On aura des invités par rapport à كيفاش؟ باش نجرب rapidement ال partage نتاع، باش نجرب rapidement ال partage تاع l'écran. D'accord. ترى في حاجة تو ولا؟ Oui. ترى في ال slide icône، non نشوف كان icône Firefox و deux boutons. لا لا je serai obligé نعمل هكا انتر تو ولا توا ça va، توا ça va oui. باهي excellent. Voilà. قلت لك باش نعملوا live على les pages Facebook، شنو هو ال logiciel اللي خدمت به انت؟ Par exemple نحن باش نخدموا بال OBS ou bien بال PowerStream. والله ثم plusieurs solutions، نعطيك ال solution هذه واحدة منهم اللي هي version تعطيك essai 15 jours، mais 15 jours déjà suffisant. هي هذه حتى في ال chat déjà. D'accord. هيك نجربوها déjà. وهذا déjà عندنا اول streaming notre invité sera سيف hors sujet، كان تعرفوش. اي نعرف. اي هذا sera le premier invité معنا في عاملين اسمها هي اكسيون اسمها Arena Live Studio، genre studio on invite كل مرة عبد. مرحبا معنا أميمة حمروني في PFD ولا متكلسة. مرحبا أميمة. وليد. السيد مرسى مرحبا. Est-ce que... Ok. مرحبا يا سيف، secrétaire général JC زاوية مقايس، كيف معنا في ريال je pense توا président JC هناك. مرحبا بريال. عسلامة، مرحبا. سلامة. شكون آخر من الرؤساء موجودين؟ لحظة نشوف. معنا ماهر خطاب président JC نيت. مرحبا ماهر. ومريم كيف كيف، مرحبا مريم. السلام عليكم. بن عروس مرحبا. عرفتني وجهي ولا؟ نخش VPN VPE كيكا ولا انا غلط؟ مش غلط. عسلامة شاف. مرحبا بكم يعطيكم الصحة، الناس الناشطة سيدي. اي يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة. عايشك، ميرسي، عايشك. وينو أمان الله مازال ما خلطش؟ تو جاي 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 جاي. واضح. OK. كيف معنا دخلت توا ابتهال. مرحبا ابتهال ولا مرسى présidente. أميرة عمري صفاكي كيف JC تكلسة. مرحبا. Bonjour, عسلامة. Bonjour, عسلامة. Bonjour. عسلامة عسلامة. Ça va شنو حوالكم؟ لاباس لاباس، ça va كي؟ Ça va لاباس. Bien, لاباس. في forme ماما dimanche. حاضرين لاباس لاباس. وقتاش بالحق ها؟ جاي الصلاة. نعم لحظة برك. تحبوا نبداو رؤساء؟ Donc عندنا الوقت جا ساعتين توا، اش رايك؟ ولا نبداو ولا الساعة ولا معاكم. مرحبا. اي c'est bon. عسلامة ايمان. عسلامة يا جماعة. C'est bon مالا. OK donc bonjour tout le monde، مرحبا بكم معنا في formation اليوم How to boost your event. Donc قبل كل شيء نرحبوا ب notre cher VPE notre cher VPN حاضرين معانا، ونعطيو كلمة ل notre cher VPE بسام هادي. تفضل بسام. شكرا رئيس، يعطيك الصحة. Donc سعيد جدا لأني حاضر بحذاكم اليوم. Notre cher VPN أمان الله بن عمر، nos chers présidents، nos chers membres، profitez bien معناتها مع notre cher formateur. ان شاء الله تحصل الفائده، نطلب منكم التركيز، وان شاء الله رمضانكم مبروك وصحه شربتكم البارح. يعطيك الصحه، merci beaucoup. تفضل امان الله. Merci, cher président, honorables membres, cher VPE, مرحبا بكم اليوم في ال forum اللي انتم عملتوه. ان شاء الله bon courage ليكم الكل، ان شاء الله تحصل الفايده، وان شاء الله on partage ensemble ال formation هذيا، وان شاء الله تحصل الفايده والشهيه طيبه من بعد، وان شاء الله رمضان نعاد علينا، وان شاء الله الجاي تتعدى فيسع. Et bon courage pour tout le monde، وان شاء الله تتعاود فيما خير ان شاء الله في des conditions افضل ان شاء الله. Merci. Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc رؤساء تفضل تيهال. عسلامة الناس الكل مرة أخرى. ابتهال السبوعي présidente OLM مرسى، مرحبا بكم اليوم في ال formation هذه. ان شاء الله باش تكون il y aura plusieurs informations الكل. Je vous remercie bien sûr les OLM اللي نظمنا مع بعضنا ال forum هذا، و surtout notre partenaire Social Media Club Tunisia. Et un remerciement aussi pour notre formateur. Et voilà, bon courage. Merci. تفضل فريال. عسلامة، فريال توزي، présidente du CIE مرناق. نحب نرحب ب notre cher VPE بسام الهاتفي، notre cher VPN اسيني الله بن عمر، notre cher formateur عبد الكريم بن عبد الله، و les membres اللي حاليا معنا اليوم. اللي نحب نقول لهم نستنى فيكم une bonne formation, un thème très intéressant, profitez-en bien، ونخلي تويك الكلمة الرئيسية. ميرسي فريال. Donc تفضل زياد، président زيد مقيس. مرحبا الناس الكل، ان شاء الله رمضانكم مبروك. زياد سنوسي président OLM زاوية المقايس. Donc مرحبا cher VPE، مرحبا cher VPN، مرحبا الرؤساء، مرحبا les membres، مرحبا cher formateur. Donc ان شاء الله باش تكون formation باهيه ونستنفعوا من الناس الكل ونهاركم زين. Merci, merci beaucoup. تفضل مريم OLM بن عروس. الو، نسمع فيك مريم. عسلامة. سلامة. Oui, عسلامة عسلامة cher VPE، مرحبا cher VPN، مرحبا بالرؤساء، les membres، chers formateurs. Donc فرحانة برشا بال formation هذايا، ان شاء الله تتعدى فايدة على الحاضرين الكل، les membres الكل، et bon courage. Merci beaucoup. Donc, الرؤساء امان ou bien معاوية، شكون موجود؟ فما نشوف الاسامي. عسلامة. عسلامة. ابتهال VPFD OLM الزريبة، مرحبا الناس الكل، مرحبا cher VPE، cher VPN، les membres، ال formateur، ان شاء الله نعديو الناس الكل مع بعضنا formation مزيانة. مرحبا، عايشك. Donc تاكلسة، شكون موجود من تاكلسة؟ كان ال président مش موجود. Peut-être, je pense que c'est بكري. أميمة normalement. Justement. فما شكون طلب الكلمة، أميمة، أي. تفضل. فما شكون طلب الكلمة ويجي. تفضل أميمة. أميمة حمروني. Donc en attendant تصل علينا أمامة. Donc مرحبا بكم الناس الكل، وجيه حسين président JC أنا، تحية غربوية قبل كل شيء bien sûr. Donc نحب نرحب ب notre cher VPE، cher VPN، les présidents حاضرين الكل، les membres حاضرين اللي ils ont accepté l'invitation تاع ال forum هذايا. كيف notre partenaire Social Media Club اللي chaque fois نطلبوهم ولا on demande une formation في thème معين ما يكونش، mais ديما يكونوا موجودين وديما يلبيو الطلب نتاعنا. نشكركم على الاخر وعلى راسكم notre formateur عبد الكريم بن عبد الله اللي ننصحكم بالحق les membres، profitez bien بال contenu، بال formateur اللي موجود معنا اليوم، خاطر بالحق c'est un exemple ياسر ياسر طياره terme digital et cetera. Donc surtout que ال formation هذيا ما جاتش من هكاك اخترنا قلنا نعمل formation كيما هذه، خاطر جات من besoin était partagé من عند les présidents الكل ومن les OLM الكل اللي هما عندهم besoin كبير في ال côté كيفاش on booste ولا كيفاش نلانسي ولا كيفاش on promouvoir، كيفاش on va promouvoir les événements تاعنا و les actions تاعنا، اللي هي حاجه نستحقوها بالكدا، و surtout في ال période الجايه وفي ال période ال post corona. Donc profitez bien وان شاء الله تعدى formation مزيانه وشاي طيبه من توا. Donc تفضل عبد الكريم، عندك الكلمه توا. مرحبا بكم الناس الكل، j'espère تسمعوا فيا، صوتي واضح. وجي سامحني. Allô oui، شكون حاب ياخذ؟ الو. فريد تحب عندها intervention très pertinente، قال لي لها الكلمه بالله. Oui، لا خاطر أميمة باش تعاود تاخذ الكلمة مرة أخرى هذاك. OK تفضل أميمة، OK تفضل. سامحنا عبد الكريم. اي. تفضل أميمة. أميمة تسمع فينا؟ تفضل يا ماما، عندك كلمة يا ماما. لا déjà parlé. انت ظهر لي هو اللي ما تسمعش فيا يا وجيه، كلمة déjà. Ah bon؟ Ah oui. ونسينا حاجة très pertinente راهو، très intéressante، و bon si vous voulez هي في العرف تتعمل من الاول، اما نجمو نعملوها من الاخر. Donc de préférence نعملوها من الاول. عرفتها شنو هي وجيه ولا؟ Credo؟ Oui bien sûr. نجمو Credo en ligne. لا نجم وجيه يقرا لنا ال credo، نحن نسكروا les micros par exemple باش ما تصير مريقله بالكدا. باهي d'accord، merci mon cher bien. نحن نعتقد. أن الإيمان بالله يعطي الحياة معناها الحقيقي، أن التآخي البشري يفوق سيادة الدول، أن الاجتهاد وحرية الأفراد يضمنان العدالة الاجتماعية والاقتصادية، أن قيادة الشعوب تعتمد القانون وترفض التعسف والحيف، أن الذات البشرية أهم المكاسب وأغناها، وأن خدمة الإنسان هي أنبل عمل في الحياة. Donc تفضل أمامة كان باش تحكي. C'est bon, je pense حكاية déjà ما سمعتهاش. تفضل عبد الكريم، عندك كلمة توا نبداو ال formation. Donc مرحبا بكم الناس الكل. كي عبد الكريم بن عبد الله، cofondateur Social Media Club Tunisia, fondateur Build Tunisia et le nouveau réseau DMK Club اللي هو c'est un réseau de clubs affiliés مع ال SMC، موجودين في برشا بلايص في الجمهوريه، 25 universités, 3 villes, et on est en train de faire une expansion chaque jour. Donc, on a 4 pays africains déjà. Et je vous invite à visiter notre site et tous nos réseaux sociaux pour plus d'informations. Nous sommes aujourd'hui honorés l'invitation هذه فيها ديما كي جماعة JCI يكلمونا فيها جوهم direct. عندنا des relations privilégiées مع plusieurs JCI, surtout هنا في تونس، وعندنا خدمنا plusieurs actions مع JCI قلعه كبيره. علاش؟ على خاطر لقينا plusieurs actions communes اللي هم خدمنا برشا على ال digital marketing، خدمنا برشا على ال photo. Donc est-ce que الصوت نتاعي واضح ولا؟ Est-ce que صوتي واضح يا جماعه ولا لا؟ واضح. واضح واضح، OK. عندكم ال choix ما بين نحكي بالفرنسي، نحكي بالعربي، نحكي عربي وسوري، نحكي عربي و anglais، كما تحبوا. C'est à vous de voir. Je pense عندنا شكون il veut ce sera en français, c'est Arcel Beni. Arcel, oui, هذاك من ال DMK، من DMK Gabon, je crois. Donc je vais varier. Ok. Voilà, je parlais en français et je vais répliquer ça بالدارجة كل مرة كيفاش. Donc مرحبا بكم الناس الكل. Juste pour note، انا je suis originaire، مش originaire من الكابون، من بالضبط من مزة تميم. Et mes deux parents اصلهم، بابا اصله من الغريس وامي اصلها من الوديان. Donc je connais très très bien الربوع نتاع الكابون سنتي سنتي، surtout شيرة التكلسة هذيك وشيرة بير مروة وزارة المجاز والريانين وكل شيء. Est-ce que vous m'entendez يا جماعة؟ بك عاش. Donc s'il y a un silence complet، خاطر il y a un problème في l'application هذه، ساعات يقص الصوت. Donc اذا كان يقص الصوت قولوا لي في ال chat. C'est clair؟ Oui. Ok. Donc, أول question, ce sera à vous, je vais la poser pour vous. قبل ال question، احنا في ال SMC عندنا un code d'éthique. Donc انتم قريتوا شو اللي قريتوه من الاول هذاك يا وجيه؟ وجيه. نسمع فيك. Oui. وجيه. اللي قريتوه من الاول شنو؟ قريتوا القسم هكا من الاول هكا ولا؟ Oui, الميثاق ال credo. ميثاق. احنا عندنا un code كيف انتم عندنا ميثاق، باش نوريكم تو tout de suite، اللي هو يشبه للميثاق نتاعكم. لحظه بركه. هو الميثاق تاعنا نتاع ال SMC، نقرا لكم rapidement خاطر هذا digital فيه برشا. Alors, agir dans l'intérêt de la communauté de professionnels du marketing digital, soyez honnête et authentique dans toutes vos communications, respectez l'information confidentielle des sponsors et adhérents, indiquez des conflits d'intérêts potentiels, refusez des actions ou les sponsors qui vont à l'encontre des codes, ne pas fournir de faux renseignements ou d'autres malhonnêtes sur les pratiques intentionneuses. Ne pas s'engager dans les réseaux sociaux ou des campagnes emailing illégales ou spam. Ne pas exagérer, déformer ou des prérogatives au pouvoir de la communauté et l'éducation des réseaux sociaux. Toutes sources de financement doivent être transparentes et accessibles au public tout en assurant la confidentialité des sponsors et donateurs. Voilà. Le code d'éthique نتاعنا. باش نوريكم حاجة très importante. Lancer ça script pour chaque atelier. معناها فما affaire اللي فيها avant, pendant et après l'événement. معناها c'est pour réussir la communauté, vraiment soigner les actions تاعنا un par un. Il faut vraiment faire les choses dans les règles de l'ordre. Donc هنا كيما تراو script واضح qu'on applique في كل événement. On va le voir en détail في ال présent تاعنا. Donc نرجع هنا لل écran et je vais partager ال prés. باهي، ma première question توا يا جماعة عليكم انتوما الكل: est-ce que vous avez des moyens pour pouvoir évaluer le succès ولا les KPI ولا les indicateurs نتاع vos événements côté digital؟ باش شكون اكثر JCI qui organise événements توا في هنا في اللي معنا؟ مريم بن عثمان، الو، سامع فيا ولا إيه؟ نسمع فيك. باهي، انا j'ai pris par hasard، خدت مريم بن عثمان par hasard. مريم، سامع فيا ولا إيه؟ مريم، تحل الميكرو. مريم مش معانا ظهر لي ولا مش معانا؟ فما سهير. بثينة ترى، سهير ولا سهير. La question était: est-ce que vous avez des moyens ولا des méthodes pour mesurer l'impact, le succès نتاع vos événements côté digital؟ شكون يحب يجاوب؟ شكون يعطينا فكرة على l'événement نتاعو؟ Je prends، تفضل، شكون معنا؟ تسمع فيا؟ باهي، مريم طرابلسي، oui، صافي. شكون معنا بالله؟ سهير هرابي. سهير، مرحبا بك سهير. عايشك، conseillère média نتاع JCI أريانة. مرحبا. En fait باش نجاوبك على ال question الاولانية نتاع les événements. قاعدين عندنا توا des événements قاعدين نخدموا عليهم الكل، وديما en fait عندنا ال problème تاع ال médiatisation تاع les événements en parallèle مع بعضهم. Déjà الحكاية اللي حكيتها لي انت. Oui, voilà. باهي، اما لا، est-ce que انتم عندكم احنا déjà عندنا plusieurs événements، لاحظت توا عندنا plusieurs événements راهو في en parallèle. انا قلت لكم راهو il est temps اللي في وسط JCI تولي un partenaire مع برشا plusieurs événements اخرين et elle lance événement. مثلا par exemple JCI, c'est quoi son travail de base؟ Elle travaille sur مثلا نعرفش les TIC، حتى شيء تخليها تخدم عليك على ال page principale. Vous avez une action digitale، نقولوا احنا JCI elle va lancer une page اللي في digital، تلانسي carrément un club digital في اريانا، تسميه club DMK club اريانا. هذاك ال club يولي هو مركز بالقدا على تلك حكاية digital. Tu veux pas vraiment تحط كل شيء على un seul brand، c'est clair ولا؟ انت par exemple تخدم على الفوتو، تعمل une page ولا تعمل page dédiée ال photo اللي هي تبع، اللي هي affiliée تابعه JCI أريانا mais qui dédiée ال photo. Du coup, tu auras plusieurs audiences bien déterminées على كل page. الكل يراو في ال JCI mais كلهم يراو في ال activité ديك المعينه. واضح ولا؟ ما فهمتكش، معناها est-ce que نعملوا des معناها par exemple كل واحد يتلهي بحاجه، معناها photo, vidéo ولا كيفاه؟ Exemple، اعطيك exemple très simple. انت عندك توا الشهر هذا عندك action formation ولا formation en photo هكا ولا؟ بعد كي تروح tu fais l'action هذيك plusieurs fois في العام. خاطر مركز عليها، خاطر ça fait partie de tes objectifs. و en même temps tu fais plusieurs actions في ال digital. Et donc تقول انا il est temps de باش نلانسي un club تاع digital، un club photo في وسط ال JC نتاعي، اما ce sont des clubs virtuels en ligne، juste باش العبد اللي يلوج على ال digital يلقى ال page تاع ال digital يمشي لها direct، السيد اللي يلوج على الفوتو يلقى ال page نتاع الفوتو يمشي لها direct، mais هما الزوز تابعين mon JC، فهمت ولا؟ On dirait معناها je vais créer un événement. Exactement. معناها انت tu vas tout simplement créer des sous-brands, des sous-marques تاع JCI، mais ce sont des sous-marques qui sont destinées حاجة معينة بالضبط. D'accord, ok. خاطر voilà، ساعات العباد يشيرش يلوجوا على حاجة، يلوجوا على digital، ne va jamais de la vie taper باش يلوج على ال digital عند JCI ديالنا، فهمت ولا؟ هو en fait ساعات يقولوا معناها ناخذوا l'idée نتاع ال médiatisation نتاع اي événement تكون في ال page نتاع l'événement، مش في ال page نتاع l'organisation. اي، انا هنا انا قلت لك انا en fait les pages، بعض راهو الحكاية هذه، les pages اقوى من ال page تاع l'événement، معناها vraiment c'est centre d'intérêt. On va revoir بعد هذيك، بعد حكاية هذيك، mais هاني قلت لك انا ce que je vous conseille انتم pour maximiser la visibilité نتاعكم، c'est de créer d'autres pages. Est-ce que انتم ما نعرفش في الكود نتاع ال communication نتاعكم est-ce que ثم حاجة تمنع de créer des pages spécialisées مثلا اخرين؟ Pour le moment ما نتصورش. ما نتصورش حاجة اخرى ولا est-ce que انتم par exemple في وسط جنسية الينا، est-ce que vous avez le droit ou non de créer des clubs اخرين spécialisés؟ نعطيك exemple، انا نجي مثلا JC اريانا، نقول لهم انا avec JC اريانا ال SMC يعمل partenariat باش يلانسيو un club DMK club اريانا. تحب نجاوب؟ نتاع SMC ونتاع وجيه، جاوبوا انت. ما فماش حتى حاجة تمنع، ما بالعكس، les clubs في وسط les OLM c'est très recommandé على l'échelle nationale. انا ننصحكم يا جماعه، ديما حلوا des clubs، ماذا بيكم c'est حاجة générale، تخصوا في حاجتين ثلاثة تركزوا عليهم. مثلا نعرفش انا نجي n'importe quoi، انا نجي في تكلسه نعمل في club نتاع مثلا club نتاع بيئه، خاطر انا عندي ال potentiel. نجي مثلا في مرنيك نعمل un club spécialisé tout ce qui est faune flore. انا à part الخدمة نتاعي كل شيء، ركز على ال potentiel نتاع الجهة نتاعي، ركز على ال potentiel نتاع l'équipe نتاعي، ركز على ال potentiel نتاع ال communication، معناها القوة نتاع ال communication نتاعي. مثلا انا واحد من الناس ولا اي عبد تقول له مثلا ما نعرفش، نقول له مريق، يقول لك طبيعة وجبل واحد، c'est un potentiel à exploiter، فهمت ولا؟ ما نعرفش جماعة مرنيق تعطوا عملتوا camping في جبل الرصاص ولا؟ Bon، في الاول لا، ما عملناش camping، اما يعملوا هما les groupes الاخرين. لا، تعطوا جبل الرصاص ولا؟ لا، خدمنا اكسيون حتى مرة؟ في جبل الرصاص، لا، خدمنا اكسيون في جبل الرصاص في école primaire، معناتها انا مخاطيه ال camping. اه، c'est grave هذا، خاطر vraiment c'est un، سامحوني خلص الموضوع ولا؟ اه. C'est un site très très واحدة très important على الاخر. اي، نعرف. وتعرف الحكاية نتاعو ولا؟ جات دخلت parenthèse اخرى، الحكاية نتاعو اللي هو اصله كانت مينا، والمينا en fait الجبل كي ترى هكا من فوق عامل هكا مثلث من فوق مقعور. Voilà، انا personnellement طلعت جبل الرصاص، انا j'ai campé وزرت majorité نتاع جبلات تونس قبل الارهاب، قبل الوحده، je vous envoie تصاور ونحمل مسؤوليه كاملة اللي الجماعة ما يعرفوش بس هذه JCI مرناق. باهي، بعد الكورونا تو نعملوا camping مالا. حملنا مسؤولية كامله، بعد كورونا هزونا غادي، شوفوا تصور عليهم، شوفوا. باهي. معمل قديم محلاه. بلي question rapide قبل ما نبدا في ال cours، البلاصة اللي كانت فيها المطار نتاع الطيارات الهوائية، تعرفوش وين؟ في جبل الرصاص في السبعينات كان ثم club نتاع طيران، نتاع طيارات club هذيك تمشي بالهواء من غير موتور، هذيك صغار. déjà عيطوا له حي طيران. حي طيران وين هذيك؟ وين هذيك؟ طريق جبل الرصاص. باهي ظهر توا ولا حاضرين باش نبداو مع بعضنا. donc حسب ما شفت انا، انتم vous avez pas ou peu de moyens باش تشوفوا l'impact نتاع événement اللي عندكم اليوم. اول question سالتها الوجيه، هو قال لي déjà مش سالته، قال لي ثم 40 inscrits اللي ما برتاح. اول indicateur عندنا في les événementiels هو راهو هو العباد inscrits. ثاني indicateur هو العباد اللي يحضروا. تو احنا عندنا 40 inscrits، 40 حاضرين، mais c'est vraiment aléatoire, pas vraiment bon ça. يا وجيه، وجيه. oui نسمع فيك. oui donc انت قلت لي 40 inscrits هكا ولا؟ oui. Est-ce qu'il y a un moyen de vérifier ال 40 هما بروحهم الموجودين ولا؟ Non. Mais déjà c'est plus ou moins هكا قريبه بعضها. Donc voilà، donc اول indicateur عندنا هو العباد inscrits، ثاني indicateur هو العباد اللي حضروا sur place. D'accord؟ Donc ظهر لي حاضرين يا جماعة ونبداو. Oui, bien sûr. Bien sûr. Donc هنا je vais commencer مع ال prés اللي عندنا حاضر هنا باش. لا cher formateur. Oui مرحبا. ظهر لي فما عباد ما تسمعش، ما نعرفش، جاتني des recommandations اللي فما شكون ما يسمعش، ما نعرفش كان ثبتوا منها الحكاية ولا comment faire. كي connexion انا je pense مش question ما يسمعش، ما نعرفش خاطر انا clair الصوت. اي ساعات راهو ساعات يقص على عباد معين راهو. Donc يخرجوا يعاودوا يدخلوا ولا شنو يعملوا؟ ظهر لي لما يدخل يعاود يخرجوا. باهي واضح. قول لهم قول لهم ceux qui n'arrivent pas à m'entendre puis s'il vous plaît appuyez sur R5. Voilà, donc on attend une minute وبعد نبداو. Est-ce que tout le monde m'entend توا ولا؟ Oui. OK, donc نبداو. نبداو يا جماعة ولا؟ OK نبداو. Donc, sans trop tarder, encore une fois, merci pour l'invitation. Ça tient beaucoup à cœur. Merci Wajih ou toutes les JCI qui ont organisé tout ça. Donc, باش نبداو avec, est-ce que vous voyez le slide? Est-ce que vous voyez le slide يا جماعة؟ خليكم زوج 2 3 personnes من JCI يجاوبوا عليه، خاطر sinon اذا كان بوت الحس اللي ثم حد ما يصيرش. Donc هنا alors ce slide il n'a pas été modifié depuis 2013. منها اول حاجة منها efficacité ومنها بخل، شوية بخل. Donc mais c'est un slide. Donc تعرفوا كل Social Media Club اللي هو fait partie d'un réseau international basé في سان فرانسيسكو كاليفورنيا depuis 2006. Et on est classé l'un des 10 meilleurs clubs في العالم vu notre engagement, les événements فيهم, les partenariats, l'ouverture et surtout la performance. Sans oublier le respect total et infini de l'éthique نتاع ال club نتاع ال domaine. We are what repeated therefore not an action but an habit. Alors, tout simplement, l'excellence n'est pas vraiment un caractère spontané, mais c'est tout simplement le résultat d'un exercice. ما عمرك كنت تولي مثلا musclé ولا بدك قوي الا تكون تعمل في sport كل يوم. كنت تولي انسان يحكي مليح الا اذا كنت تعمل برشا public speaking. ما عمرك كنت تولي حاجة معينة الا ما تكون تعملها برشا مرات. Et c'est pour ça organiser des événements à fur et à mesure va vous donner beaucoup de muscles, beaucoup d'énergie, beaucoup de savoir pour pouvoir arriver à l'excellence, à la perfection. Et c'est moi qui, c'est Aristote qui a dit ça, c'est pas moi. ما تعرفوا أرسطو ولا؟ إيه. يعطيوه في التونسية déjà كل يوم. Donc, il y a trois phases واضحين très importantes. Et la question عندي أنا نعرف الفان ici ils sont très pointus côté événement. الماتش ici, généralement, combien dure la phase pré-événement en moyenne pour un événement؟ ما نقولش majeur، نقولوا événement عادي. Généralement, c'est bon, un mois et demi pour les mini-actions. Sinon, tout dépend de l'action, tout dépend de préparatif. Voilà. Je parle d'un événement normal, مش événement majeur. 10 jours, disons. Par exemple, formation, par exemple, formation اللي تاع اليوم بديت من lundi, je pense, ولا lundi ou bien mardi, lundi. Bien. C'est bien. Donc voilà, donc هنا عندنا trois phases واضحين، event, pre-event و خليني لحظة بالله. Donc, event, pre-event ou post-event. يا جماعة راهو اسمعوني، s'il vous plaît, s'il n'y a pas ما ثماش حس des questions، راني نحس اللي ثم حد، راه الناس الكل نحس اللي ثم مشكل في ال connexion. لا pas problème، انا معك. Donc اي message، خلي الميكرو تاعكم يخدموا، خاطر vraiment il n'y a aucun indicateur باش نعرفوا اللي ثم عباد لاهي ولا. D'accord, OK. OK, donc هنا post les quatre règles à suivre, quatre règles très في ال gestion événementielle في ال gestion. اول حاجة، اول règle، s'engager في ال discussion مع cible public de votre événement afin de bâtir la communauté. وطبعا نحكوا هذه en détail. ثانيا، il faut rendre votre événement intéressant. Comment on va le rendre intéressant? On va le voir. Et troisièmement, accepter le feedback, même le négatif. Et quatrièmement, il faut tout archiver. Tout. Voilà. Déjà, donc, أول حاجة، انتم توا باتيسي، comment est-ce que vous communiquez à votre communauté? Est-ce que vous avez des groupes Facebook? Est-ce que vous avez des groupes WhatsApp? Est-ce que vous avez des campagnes? Comment vous communiquez à votre communauté? Dans votre communauté, je parle العباد اللي يحضروا les événements نتاعكم. Par mail ou نبعثوا لهم des messages. معناها on partage l'événement sur la page Facebook ومن بعديك نبعثوا mail. لكل واحد بال mail نتاع JCI. ليه؟ كل واحد معناتها تبعث اذا كان عندك 400 personnes، 400 ايميل. انت تحكي على les membres نتاعنا. Je parle votre communauté، membres نتاعكم واضحين، راكم حكايه. لا. انتم je parle de cible. Les cibles sur Facebook معناها on partage sur Facebook. Bon, ça dépend. مش كان les réseaux sociaux كهو، ça dépend انت وال cible تاعك، فهمت؟ Par exemple فما une catégorie ما تنجمش تستعمل كان الفيسبوك كهو باش تحكي معاهم ولا contacter هم، فهمت؟ Donc ça dépend انت ça dépend انت وال catégorie نتاع العباد اللي باش ت contacter هم، donc ça diffère. نحكي événement 2.0، العباد que pas contacter via digital، c'est pas ماهوش داخلين في الحكايه نتاع اليوم. هذيك حكايه، هذيك تنجم تحط انت تحط affiche عطاء، تنجم تكلمهم تليفون، هذاك on s'en fout. واضح ولا؟ احنا نحكيو autre cible. اش معناها autre cible؟ انت كي تعمل par exemple événement public، je parle pas interne، العباد اللي يجيوك les هذوكم comment vous laissez le recibler في événement اخر؟ Est-ce que tous vos événements فيهم inscription؟ Est-ce que vous avez des groupes Facebook public العباد؟ Des discussions WhatsApp public العباد؟ Est-ce que vous faites des campagnes emailing؟ Je dis bien des campagnes emailing, je ne parle pas d'envoyer un email. Est-ce que vous avez tout ça؟ كنا هنا عندنا. Cher formateur، سامحني بربي، juste معناتها une clarification par rapport لل question نتاعك. انت تقصد ال cible معناتها اللي العباد اللي حاجتك بهم في l'événement، والا ال cible، والا تقصد في les personnes اللي vous allez inviter؟ لولا اللي حاجتك بهم في العباد اللي باش يحضروا في ال cible. Donc نرجع نقول لك ça dépend انت و l'événement تاعك. Par exemple مثال احنا عملنا JCI المرسى عملت événement للاولاد الصغار، donc مشينا porte à porte و on a contacté les élèves و le directeur. Non, non, s'il te plaît. افهم ال contexte، احنا اليوم نحكيو في digital، les porte à porte وتليفون واحد هذاك خليه على الشيء. Digital، d'accord, ok, j'ai compris. Voilà، لكن Donc digital، je pense que les réseaux sociaux معناتها. La question, est-ce que vous avez un Facebook public pour votre audience؟ Oui ou non؟ صوتك متقطع، عاود ال question نجاوبك بالكدا cher formateur. La question, est-ce que vous avez des groupes Facebook ou WhatsApp pour le public؟ اكيد، يعني اي واحد عنده واتساب، donc نجاوبك انا. لا، est-ce que vous avez des groupes de discussion ou des groupes Facebook publics pour votre audience؟ Les pages officielles, normalement, عندنا les pages officielles. لا، je parle pas de la page publique، je parle هذاك هو ولا groupe discussion WhatsApp. En fait هذاك هو اللي ناقصنا en fait cher formateur، اللي par rapport لل cible نتاعنا ديما on focalise اكثر على les réseaux jeune chambre، معناها كيف par exemple pour lancer un événement ولا حاجه ديما. La question اللي عندي، supposons انا مثلا انا وجيه جا حضر في événement تاع JCI تاكلس، فهمت ولا؟ وجيه il a été intéressé par les actions تاع دوك، comment faire de sorte le contact مع وجيه؟ والا est-ce que كل ما نعمل événement، كل ما نعاود جديد، معناها نعاود نص باهي. نفسر لكم حاجه. Donc la question très simple، انتوما votre problème، انتوما كل مره vous allez retravailler le travail من جديد sur le potentiel اللي عندكم. اللي كان ماشي يحضر événement مره. ما يجي ما يهمنيش، مش راسي l'événement بسلامه وجيه وجيه sera intéressé، mais ما عمره ما واضح. واضح يا جماعة ولا؟ oui واضح واضح. الو تسمع فيا؟ donc le point اللي نحكي عليه هنا اعتقد déjà le point نحكي là garder le contact. Exemple في ال SMC عن اكثر من 5 groupes، منهم السياسيين منهم لا، اللي هم معمولين اسمه حاجة اللي برشا من ال page. علاش ولا؟ الصوت ماهوش واضح يقص. صافي يقص. Je fais de mon mieux. انت الفيديو نتاعك محلول عبد الكريم؟ لا انا حاطط ال partage هكا، هو partage déjà. OK mais je peux نجم نقلب على ال connexion، mais نخاف نقلب على ال 4G وتصير الناس حكاية. ترى نحاول نقلب على 4G لحظة ونرجع لكم. دقيقة برك. باهي. هكا ça va الصوت ولا؟ Oui هكا خير برشا. Donc قلبت على 4G. Voilà donc انا ال question تاعي انت je prends شكون exemple، ناخذ exemple مثلا نعرفش انا سيف مثلا عمل l'événement وجاو برشا من الناس كل شيء l'événement، mais il n'a pas gardé le contact. Chaque fois que Safe va lancer un nouveau événement, il va toujours recommencer من الصفر. En fait, les événements راهو او القاعدة في les événements سامحوني، يعني انت باش تكبر ta communauté. واضح ولا؟ Oui واضح. Donc هنا voilà donc احنا اهم حاجة في l'événement، اهم حاجة راهو tu dois garder le contact avec la communauté. Comment tu vas garder le contact معاهم؟ عندك احنا بعطيكم ال lien في الشات ريتوه ولا؟ Est-ce que vous avez voilà هذيك par exemple احنا عندنا un groupe واتساب وعندنا groupe تليجرام، ناس كتعرف في تليجرام، وعندنا un groupe فيسبوك و on invite العباد شكون غادي. بين قوسين قلت لكم راهو ال groupe فيسبوك اقوى راهو من page فيسبوك، خاطر تعرفوا علاش ولا؟ Notification notification صحيت. Notification ثاني حاجة très importante اللي هو ils vont s'exprimer, ils vont partager aussi, ils vont باش يعطيك ال feedback نتاعهم directement على ال groupe. Donc pensez في الاستراتيجية نتاعكم تاع communication générale d'avoir un groupe فيسبوك. نعرفش هذه est-ce que هي تمشي à l'encontre نتاع les normes JCI ولا لا. Un groupe فيسبوك par région par OLM public للعباد، surtout ceux qui هما ال cible نتاع les événements تاعكم. Et pourquoi pas glisser un mot بالله تعمل زي ادخل معنا على الواتساب ولا ادخل معنا على الفيسبوك، على ال groupe تاع الفيسبوك. C'est simple ولا؟ Oui. Donc احنا شو عاملين؟ احنا الجماعة اللي عندنا par exemple هنا في ال discussion واتساب، en majorité ce sont les personnes fidèles à nos événements. On communique معاهم، لو كان تدخل على ال groupe تلقاو plusieurs sujets نحكيو عليه. Donc du coup on fait ce qu'on appelle un truc très important, garder le contact. تفضل. شكون حابب تحكي توا؟ انا سهير. تفضل. En fait عندنا groupe JCI نتاع تونس كاملة، JCI Tunisie. JCI Tunisie شكون فيه؟ Les OLM الكل نتاع تونس. يا بنتي انسى ال OLM، امان امان انسى ال OLM، انسى شوية، نحكيو cible publique، نحكيو جماعة JCI c'est un problème de les contacter. انا je parle cible، انت تعمل événement شكون تعمل événement؟ ولا عباد ولا؟ هكا اي. لا. نعم يا بنتي، انسى جماعه، انسى جماعة les OLM، انسى جماعة JC جمله. Je parle d'événement public، خاطر انا نعرف مليح c'est très facile كي تعمل événement باش جماعة les OLM يجيوك، واضح ولا لا؟ معناها c'est pas vraiment compliqué باش تعمل assemblée، باش تعمل événement، باش tu vas inviter جماعة JC باش يجيو. هذيك معناها هذيك حاجة عادية. نحكيو انا على ال public هكا ولا؟ انت عندك اكسيون معينه، ال public باش يجيك، ال cible نتاعك comment tu vas l'attirer؟ C'est ça نحن ال dilemme نتاعنا اليوم. فهمتك. ولا c'est clair؟ خاطر انا نعرف مليح، احنا تو بيعتنا احنا جماعة JC، جماعة ال SMC، كي تعمل événement interne نعرف باش يجي، نعرف باش يجيو 100، فهمت ولا؟ باش يجيو 100 facilement، معناتها ما فيهاش مزية، c'est pas compliqué. تبعث mail، un simple mail، يجيو الناس الكل في الوقت، واضحه. انا je parle le vrai challenge تاع اي JC، c'est les événements publics. Donc معايا ولا؟ معاك. Intervention صغيرة cher formateur. اي. Par exemple هنا حبيتك انت تعطينا cas pratique، شنو نجمو نجاوبوك؟ نعملوهم les groupes de discussion au niveau واتساب ولا au niveau ماسنجر par exemple، en cas كي يبدا ال public تاع 40 30 واحد حاجتك بيهم، يعني كي نقولوا coordinateur اللي بال contact، par exemple عندك événement في ال communauté نتاعك، تستدعى ال société civile، cible نتاعك société civile، تعمل groupe. Bien sûr اي coordinateur يعمل un coordinateur اللي هي بالحكاية هذيك. لا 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 لا، je parle pas au niveau de la coordination، je parle au niveau du public بروحه. اي public، تعمل انت événement يجي 1000، تعمل 1000 ما جات، فهمتني شنو نقصد؟ انت ولا l'action ولا؟ عملوا groupe فيسبوك، مش groupe، فهمتني ولا؟ عملوا groupe فيسبوك، فهمت ولا؟ Public، الناس الكل باش يحضروا. انتم شفتوا ال lien، شفتوا ال groupe فيسبوك نتاعنا هذاك ولا؟ هذاك فيه العباد اللي يحضروا ال événement نتاعنا. Groupe واتساب c'est encore pour العباد اللي يحبوا يحكيوا، c'est pas tout le monde. اه j'ai compris، فهمتك، فهمت شنو تقصد. ثاني حاجه، on va voir. اول حاجة il faut identifier les objectifs. عندك événement، عندك objectif معين، objectif نتاع médiatisation، objectif نتاع حضور nombre تاع عباد، levée de fonds، نعرفش انا، y a plusieurs objectifs تاع الاول. Il faut définir les objectifs نتاعك. Secundo، il faut définir la cible، شكون العباد باش يجوك l'événement هذوما. معناها تعرف انت مليح اللي événement نتاع rentrée scolaire باش يجوك les étudiants، événement نتاع كوفيد 19 il y aura sûrement أكثرية des seniors, sera pas, il y aura peu de jeunes, etc. etc. Troisièmement, il faut avoir un plan clair. نعرفش est-ce que انتم est-ce que انتم في ال JC، c'est quoi le standard، c'est quoi l'outil standard نتاع الخدمة نتاع planification؟ عاودنا ال question cher formateur، ما سمعتكش مليح. Est-ce que vous avez un outil في ال JC تاع tout ce qui est project management، gestion de projet؟ Sincèrement لا، ما نحكي كل شكل. Vous n'avez pas de standard معناها في الحكاية هذه. Justement فماش. في ال point 3 نتاع avoir un plan clair، j'ai montré حاجتين très importantes، très très importantes، اللي هما عندك اول حاجه je parlais d'un script pour ne pas vraiment باش نديو شاخرين بعضنا équipe ولا حاجه. عندنا un script، انا je vous recommande برشا برشا، je peux vous envoyer le script lui-même توا، باش في كل événement تبدا عندكم un script واضح، باش les équipes peuvent s'organiser de façon efficace. Est-ce que vous avez un truc pareil في les événements تاعكم ولا؟ يا جماعة، est-ce que vous avez un truc، un scénario ولا un script حاضر pour les événements؟ فما script ماهوش vraiment détaillé كيما اللي قاعدين نشوفوا فيه. Voilà، il faut avoir un script détaillé باش كي يجيك اي واحد من l'équipe ولا حد ولا واحد كان غايب ولا واحد خرج parachuté، ينجم ياخذ يقول له ابدا من l'étape 9. والا par exemple انا نقول مثلا، نعرفش انا، نجي مثلا وما نقول لها انت عندك ال 6 وال 10 وال 11، ça facilite énormément الخدمه. L'ordre هذا، l'ordre فيه. لازم هما déjà هما en ordre, mais vous pouvez donner à plusieurs personnes معناها في برشا بلايص de façon organisée. بين قوسين، احنا رانا في ال SMC نخدموا 90% en ligne. هذاك علاش كي جا الكوفيد on avait eu aucun problème، معناها نخدموا 100% en ligne. Déjà تلاحظوا ذا اللي احنا في الشيء هذا اللي stocké وين حسب رايكم؟ في ال Drive نتاع ال partagé مع الناس. تاع SMC، تاع SMC. ما عندنا حتى شيء اخر à part Drive تاع SMC. باهي، فيما يخص تراو هنا في Trello ولا؟ Oui. باهي، Trello c'est un outil obligatoire depuis اكثر من عام. قبل كان اكثر من عام on ne peut faire حتى اكسيون الا ما يكون فيها un board Trello. Trello c'est un outil, on va faire une formation فيه bientôt، لازم تعلموا عليه، اللي يسهل برشا الخدمه. Je vais montrer un exemple حي نتاع événement عملناه qui a eu un succès énorme. L'événement هذا اسمه Tunisia Project Management Day، هاو 2019 ولا 2020، نسيت، 2020. On était احنا format احنا partenaire فيه côté communication. Donc انت tu vas faire plusieurs boards, ce qu'on appelle board. بعد ال board هذه tu vas faire plusieurs listes. باهي، لو كان تلاحظ ثم برشا partie ات، ثم 5 listes dédiées لل site web، خاطر هو اهم حاجه. عندنا liste pour les speakers، وعندنا content answers، وعندنا tout ce qui est communication digitale. وكل partie في الخدمة عندها اول حاجة les tâches à faire، عندها شنو ال type نتاعها، et surtout la date limite تاع l'exécution، وكل tâche اللي assignée à une ou plusieurs personnes. قاعدين تراو جماعة ولا؟ اي. Voilà, donc كل شيء détaillé، معناها كل شيء détaillé. مثلا حد مثلا كي يجيني مثلا فلان يسالني على حاجه، نقول له حل Trello direct، يلوج direct. Par exemple هو حاجة مثلا يسعى على ال presse، مثلا على ال presse، حل Trello يلوج وحط كلمة presse، يلقى كل شيء اللي عنده علاقة بال presse. Communiqué، يحل لك هنا communiqué de presse، شكون assigné ليه؟ اميمة نتاعنا، من اميمة déjà من سليمان. وال label نتاعو شنو؟ Done. وين هذا؟ بالطبيعة وين stocké ال communiqué de presse؟ فبعد نراو الحكاية دي اللي stocké على وين موجود؟ على Drive. على Drive، على Drive، على Drive. Donc du coup هذا دخلت في événement اخر، سامحوني يا جماعه، خاطر يعمل كل événement، حتى هذا événement صغير، هذا événement نتاع سويعه من زمان، تكون événement تاع سويعه من زمان en ligne même pas. هاو كل شيء منظم. ال designer شنو لازم تعمل؟ ثم هنا à faire، en cours، في هذه اصلا partie في ال Trello. Donc ما نعملوا احنا في ال SMC تو حاليا ما نعملوا حتى اكسيون الا ما يكون فيها un board Trello. C'est clair يا جماعة؟ Oui. Y compris لو كان ثم par exemple un board نتاع les partenaires، on a un board نتاع les idées نتاع les partenaires اللي عندنا، ومن بعد en cours، وبعد اللي هي partenaire تاعها كمل. Donc du coup عندنا une idée claire et nette شنو قاعد يصير، ما عادش ما حاجة في الموت. Donc c'est très important d'avoir utilisé. ثم هنا ثم عندكم Trello وعندكم Asana وعندكم plusieurs outils، mais اكثر outil اللي هو gratuit، هو 100% gratuit، واكثر واحد ناجح هو Trello. Déjà في ال dernière version carrément كيش تلانسي un nouveau projet، عندهم des templates اللي هما معمولين من plus grandes marques internationales. اش معناه؟ باش هنا باش تعمل un nouveau board، يقول لك ثم board عملوه جماعة Dropbox ولا عملوه جماعة مايكروسوفت، تحب تعمل كيفه carrément، باش تخدم انت avec standard international على الاخر. وكيما تراو c'est pas du tout compliqué. واضح ولا؟ واضح. فما زياد السوسي يحب ياخذ كلمه، تفضل chef président. زياد. Ce sont أظل انا لحد الان ما عرضتني حتى extension payante اللي عطينا لا بس نجمنا احنا par exemple استاذ ما نعرفش قاعد ترى في l'écran ولا؟ Oui. احنا il y avait une extension très importante اللي نستعمل فيها اللي هي نعرفش كان تعرفوا Slack ولا Slack, c'est un outil de travail collaboratif. Il y avait une extension très importante نستعمل فيها اللي هي l'extension Slack، معناها كي تصير حاجه على ال board, elle sera avisée على ال channel Slack اللي هو مربوط الحكايه هذيك، شفتوا ولا؟ Mais par ça, vraiment ما عمر هو صحيح la version gratuite اللي limitée في حكايه ال add-ons, mais on n'a pas vraiment eu aucun problème, on n'a pas eu recours حتى add-on payant. Ouais. والله c'est pas un obstacle جمله جمله، هو déjà يعطيك الحق في 6 boards. باهي هو en fait ما نقول لك واش نقول لك استاذ، نقول لك يسرق يغلب يا حاج. Donc انت هو déjà يقول لك كل compte عندك الحق فيه في 6 boards هكا ولا؟ انا عندي 1 2 3 4 1 2 3 4 عندي 16 boards. Comment j'ai fait? Eh ben, c'est très simple. بكل compte Gmail اللي عندنا على كذا تحل 6 boards وتسنيه العباد ترجعهم admin, du coup 6 fois nombre de boîtes email اللي عندك. معناها احنا توا عندنا ظهري 24 board gratuit، معناها on فتنا لحكايه ال limite نتاع الوحده. ما خص les apps كما قلت لك احنا on a eu besoin d'un seul add-on اللي هو يهز ال Slack باش يخلي الجماعه à jour, mais à part ça, on a eu besoin d'aucun add-on اخر. وبين قوسين c'est disponible en version mobile. J'espère que j'ai répondu à ta question. Voilà. Donc ثم هذا، ثم راهو outil اخر ما احنا نصمموش برشا اللي هو Asana، نفس الحكايه نتاع الواحد. انا je vous recommande تجربوا واحد منهم. ثم زاد outil اخر زاد كيف كيف طاير على الاخر اللي هو Wrike. ثم plusieurs outils احنا نخدموا ب Trello من اول الدنيا. C'est un outil très très كان لاحظته très simple و très ينظم برشا الخدمه. Donc هنا côté avoir un plan clair. Il faut avoir un script, il faut avoir un plan clair, il faut avoir aussi des plans B, تحطوا حتى تكتبوا مش مشكل. Quatrièmement, préparer son contenu. Je pas préparer son contenu. Voilà, احنا J-10, J-20, il faut que tout le contenu, tous les statuts, كلهم يكونوا حاضرين. انا نوريكم exemple نتاع حكايه gestion contenu. انتم généralement نحب واحد من جماعه ال community يجاوبنا، كي تبدا عندك événement ولا événement جاي وقتاش تحضر ال contenu نتاع l'événement الكل، الا est-ce que تعملوا حاجه هكاك au fur et à mesure؟ Ça dépend. Ça dépend. Est-ce que عندنا les conditions favorables الكل باش نعملوا؟ هو ال contenu انت تقصد خاطر ال contenu, les statuts, les textes, les vidéos، كل شيء. Ça dépend. تعرف نعملوا عبد الكريم؟ نعملوا commission généralement يشدها chef de commission اللي هي ب stratégie médiatique على les réseaux sociaux كذا، وعندنا généralement les localités يعملوا un conseiller médiatique ولا conseiller community manager، هو يتلهي بال page فهمت، يبدا membre فيها هذايا في les événements. لا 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 اسمع، اول غلطه قلتها تو ولا قلت واحد لاهي بال page كي community manager تسميه. لا même pas responsable يكون لاهي بال communication tout court اوصفهم ال page. ليه خاطر استفرق بالنسبه لي انا، خاطر community manager ماهوش ميديا، هو مش ميديا فهمت، تفرق الحكايه لي انا. Donc vous avez به لحظه برك نوريكم un exemple. هذا par exemple احنا عندنا هنا un concept اسمه Fuck Up Nights نتاع tout ce qui l'échec entrepreneurial اللي tous les ال contenu كل كي تلقى حاضر باش اهو par exemple social media content تلقى شفتوا ثم cliquer مقسمين ولا par section. Je prends انا n'importe quel واحد. تلقاها مثلا حاضرين باش الصيام استعملهم، شفتهم ولا؟ انا مثلا par exemple عندي 30 يوم communication، disons 10 ايام communication، عندي 20 visuels، واضح ولا؟ عندي besoin des vidéos هبطهم يكونوا حاضرين، وذو كل كيف بالطبيعة يكونوا على un drive واضحين. وين هنا؟ مثلا assets logo، شفتوا مثلا par exemple ال logo ولا؟ حسب رايكم c'est quoi ال logo que je dois avoir حاضرين في l'événement؟ يا جماعة c'est quoi les logos que je dois avoir stockés عندي pour l'événement؟ صوتك متقطع cher formateur، سامحني عاود la question. La question, quels sont les logos que je dois avoir stockés عندي pour l'événement G؟ نتاع les sponsors, les partenaires. Exactement. على خاطر généralement نعرف مليح انتم تلقاكم تلوجوا على ال logo، est-ce que ال logo هذا الصحيح ولا هذاك الصحيح، وين اللوجو وين ال logo le jour J-1، est-ce que c'est vrai ولا؟ Oui. Oui هذاك علاش في il faut préparer le contenu باش كي يجي واحد يوصل حاجة، وهذه هو بروحه اللي Trello راهو من قوسين، يوصل حاجة يلقاها directement، حاسك فيديو تلقاها facilement. Est-ce que vous avez ال problème باش تلقى حاجة تاع contenu ولا؟ Oui يا جماعة. Donc ترجع لل mail كي تبعث par email، ترجع ال communication بينك وبين العبد اللي بعث لك، تبقى Exactement. Il faut ديما avoir sur ce drive tout le contenu stocké. نعطيكم exemple عندنا في ال SMC stocké par événement. Par exemple مثلا PMI conférence زعما voilà exemple. Bon هذا مش نظم، سامحوني. هذا toujours après avant événement؟ لا، avant événement، هذا قبل l'événement برشا déjà، مقسمين par édition زاد. مثلا par exemple اعطيني exemple باهي، voilà شفتهم هما ولا؟ الفيديو حاضر هنا، ال content نتاعو حاضر، ال content حاضر، هذا حضرناه ال J-20، هو حضرناه J-20 باش السيد باش تلاقي communication stories كيف كيف. Les logos نتاعنا كلهم on cherche pas trop احنا في اللوغو، خاطر كلهم سقاهم stockés في un seul dossier كلهم par défaut. شفتهم ولا؟ Les clubs cause l'entrepôt سيام d'Afrique كلهم stockés en vectoriel en version plusieurs versions، كلهم stockés على Google Drive. واضح ولا؟ هذه يلزمها équipe كبيرة. هذه خدمة، هذه équipe تاع 3 personnes، هذه خدمة تاع équipe اللي كي تحل ال board نتاع هكا نتاع ال Trello، تمشي côté مثلا نعرفش côté مثلا نعرفش هنا، تمشي côté content يلقى حاجة ناقصه زاد على ال Drive زيد هنا. هذه خدمة نتاع تنظيم وكهو، ماهيش خدمة تاع équipe كبيرة. بين قوسين ال SMC عندنا 20 membres، منهم quelques في كل comité، مثلا ال comité نتاع اتلي فما 3 personnes يخدموا الحكاية هذه، وساعات généralement il y a une personne sur trois qui prend le lead تاع كل شيء، الاخرين يرتاحوا شوية خاطر احنا عندنا برشا خدمة. واضح ولا؟ Oui. Donc il faut vraiment préparer son contenu. نرجع هنا لهنا. وين هنا؟ Préparer son contenu. Cinquièmement, faire de la veille et suivre les discussions ou événements similaires déjà existants. هذه حاجة très simple، هذه التسنيس. نشوف les événements اللي قاعدين يصيروا ولا يصيروا par en général، ونشوف les réactions تاع العباد، نشوف اش قاعدين يعملوا pour m'inspirer، بين قوسين pour الناس العباد الاخرين اللي عندهم mauvaise، عندهم نيه خايبة يقول لك يسرق، لا c'est l'inspiration et pour éviter الاغلاط تاع الاخرين. C'est clair؟ Je suis sûr جماعة JCI كلهم نسوا على بعضهم، نسوا على جماعة، نسوا على جماعة شو اسمهم، على جماعة الاخرين على ESSEC، ولا ESSEC اللي نسوا على جماعة اسمهم Lion Club et cetera et cetera. C'est vrai ولا؟ Oui, ça existe, خاطر كلنا فرد تمشي quoi, فرد donc Voilà. Donc, plus ou moins كل واحد كيفاش يخدم. La veille elle-même وحدها c'est déjà بحر كبير. فهمتي؟ Donc, sixièmement, déterminer les réseaux sociaux adéquats pour toucher votre cible. شنو les plateformes qu'il faut cibler باش انت تنجم ال cible نتاعك تشوفها. Et septièmement, من الاول intégrer les réseaux sociaux dès le début, surtout dans le processus نتاع l'inscription. قاعدة très importante. اللهم كانش réunion interne, il n'y a pas un événement من غير inscription. وعلاش ال inscription اللي ديما منصح بها في événement؟ Pourquoi on doit intégrer l'inscription dans chaque événement? على ال base de données. Base de données, c'est un mot, في communication, c'est un mot un peu vulgaire. Ça liste la صحيح l'audience, liste de contact. Donc, elle, pour garder le contact معهم, je dois avoir le contact. Très simple. Et huitièmement, fixer l'objectif نتاعي sur les réseaux sociaux. Ça, قل انا نحب l'événement تاعي يوصل ال reach نتاع 2000 à 5000. Ça, c'est à vous de voir. نحب partage X مره تاع واحد, etc. etc. Neuvièmement, c'est très important, il faut faire un shooting photo et vidéo. La question que je pose dans le match ici, est-ce que généralement, un événement majeur ou صغير, est-ce que vous faites un shooting photo ou vidéo ولا لا؟ يا جماعة. Généralement تعمل ال shooting le jour J. L'exception هي كي تعمل ال shooting قبل. C'est une exception, ماهيش règle. اللي هي ال règle. Justement هي normalement تكون règle, ما هي نحن في ça en exception, خاطر معناها كي تستعمل shooting قبل. اللي هي vraiment ال règle, هي ال règle الصحيحه معناها. Faut faire avant برشا. C'est pour ça انا je vous invite à vous inspirer des plus jeunes كنتم اللي هو بيل الو اللي هما c'est un BIL très très innovant على الاخر نتاع lycée النصر. Et je montrais, ils ont, pour chaque événement, ils font un shooting نتاع ال staff نتاعهم avec les pancartes, حاجه يخدموا خدمه على الاخر. Donc هذيك متصور تاع ال shooting شو تصور ولا؟ صافي يا جماعه ولا؟ نسمع فيك. Donc shooting قبل l'événement راهو c'est très important pour l'identité نتاع l'événement lui-même. Donc je prends l'exemple هنا نتاعهم, ثم d'autres exemples اخرين. En tout cas, le BIL sont très innovants, très actifs. Mais, أول حاجة, la recette pour rendre un événement très simple, intéressant, elle est assez simple, mais assez astucieuse. Genre, première fois, unique, invité intéressant, gratuit, ouvert à tous. Si vous avez un événement بلاش, راهو يا جماعة, il faut très bien le mentionner. كلمة gratuit, ouvert à tous, c'est très important de l'inclure dans chaque événement. على خاطر العباد راهو généralement كي راهو événement, il croit qu'il y a des frais cachés derrière. C'est clair يا جماعة ولا؟ Oui, c'est clair. Ok. L'atmosphère agréable. Animer la page de l'événement, bien sûr. Ajouter les visuels et les photos. Surtout la bio entre les intervenants. Et dernièrement, teaser. On va le voir. Attends. Mais le texte qu'on met في l'événement. Le texte avec la sauce la plus importante qui va vraiment attirer la bête vers l'événement تاعنا. أنا أول حاجة, il faut que ce soit concis et précis. Malheureusement, est-ce que vous êtes obligé ديما باش تحطوا في l'événement هذيك من الأول cher président, cher membre? Obligatoire هذيك؟ Pas forcément. لا لا, pas forcément. Voilà. هذيك تهرب لكم برشا من الناس، برشا من الناس. Il faut que ce soit concis et précis. قلل ودلل. S'il y a لازم le premier paragraphe فيه كل شيء. S'il y a présentation تاع حاجة تاع les détails كل شيء، il faut que ce soit بعد ال paragraphe هذاك de base. Il faut très bien expliquer le thème. راه عباد تلقى منصة événement ما يفهم من والديه حتى شيء، خاطر السيد كتب برشا وشرب بيها برشا كتيبة ما فهم حتى شنو الحكاية هذه. لا، il faut bien expliquer c'est quoi le thème تاع la formation en ligne en gestion événementielle destinée pour les étudiants et les amoureux, par exemple les amoureux تاع digital. Très simple. Il faut في ال texte lui-même، خاطر العباد ما يقراش خاطر التصويره ولا يقرا التصويره ما يقراش ال texte. Il faut préciser la date et l'heure et le lieu. Il faut très bien mentionner les organisateurs. Événement formation en ligne organisé par JCI الفلانية en coordination مع JCI الفلانية JCI الفلانية. Le lieu, les intervenants, les intervenants, il faut l'adapter à chaque channel qu'on va voir tout de suite. Il faut l'associer avec un hashtag. Un hashtag le plus simple, c'est le hashtag du brand. Un exemple, deux exemples. Si vous avez des questions, vous ne pouvez pas utiliser le microphone, vous pouvez les taper dans le chat. تسمعوني يا جماعة ولا؟ يا جماعة تسمعوا فيا ولا؟ Oui, on t'entend. Voilà. Donc ça, c'est le texte qu'on a utilisé pour l'événement تاعنا. أول حاجة les ateliers SMC Tunisie sont de retour. عملنا contexte الفقرة هذيك نتاع الكوفيد لازمة. Et on a expliqué, pour cette fois, on voudrait bien vous inviter à rencontrer l'équipe du club, savoir ce qui motive à organiser les rencontres et formations et parler de nos plus grands projets et plans futurs. Rejoignez-nous en ligne samedi prochain de 15h à 17h avec moi en ligne, en vous inscrivant via ce lien. Très simple. Lié aux intervenants الواحد organisé par qui واضحين. C'est clair ولا؟ C'est clair يا جماعة؟ Oui. Voilà. Donc انتم هنا déjà يقرا هنا في يقرا ال partie هذه déjà. Voilà. L'objectif de ce forum, voilà, c'est vous pouvez vraiment, ça va, vous devez espacer le paragraphe شوية. L'objectif est proposé au conseil de place في termes stratégie médiatique. تحط هنا في ال paragraphe الأولى de façon rapide. عندكم الصحة عملتوا formulaire d'inscription. حطيتوا جماعة co-host ce qui est bien يعطيكم الصحة. نرجع أنا لل slide هنا. Vous n'avez pas associé ça مع حتى hashtag. Je explique علاش ال hashtag en fait. Si قلت نسعى ال hashtag, je peux voir tout le contenu généré par le hashtag هذاك. تعرفوا الحكاية هذه ولا؟ Oui. Voilà, donc du coup, je peux faire un suivi. Je peux même voir qui sont les gens qui sont en train d'être actifs, c'est qui la communauté نتاعك, quels sont les gens qui sont fidèles, etc., etc. Donc c'est carrément un outil de travail énorme. Donc هنا نرجع هنا لل slide. باهي، ثم حاجة très importante. انتم توا نتصور انتم تستعملوا كان شو اسمه، تستعملوا كان فيسبوك هكا ولا؟ يا جماعة فيسبوك، انستغرام ولينكدين. Voilà. Et est-ce que vous postez, voilà, vous postez على كل plateforme وحدها هكا ولا؟ يا جماعة ال communication اللي معانا بالله، est-ce que vous كي تبوستيو حاجة ولا postez كل شيء على شيره والا عندكم outil معين pour poster ها على de façon plus rapide؟ Généralement اللي في الفيسبوك نفسه في الانستغرام. اي كيفاش معناها comment vous le faites؟ Un par un, un par un. Un par un. باهي. احنا في ال SMC نستعمل un outil اسمه Zoho Social اللي هو outil gratuit pour quatre réseaux sociaux. Je vous passe le lien tout de suite. اللي كيف très facile à faire. اللي احنا par exemple première technique à faire اللي احنا quand je vais poster un truc، خلينا نبوستي حاجة réelle مثلا هنا، exemple حتى ما حاجة تعاودوا. اللي je poste le même truc sur plusieurs plateformes. ناخذ التصويره عندي هنا فيسبوك، تويتر، لينكدين، page لينكدين مش profil، et انستغرام. Donc هنا juste باش نحي انستغرام خاطر هنا y a pas de حكاية lien. Et j'ai posté trois plateformes فرد وقت. C'est clair ولا؟ يا جماعة c'est clair؟ Oui, c'est clair. Ben, à part le fait que vous allez poster l'événement, راه احنا احنا une fois par jour قبل l'événement وساعات مرتين في النهار باش نعملوا نهبطوا une publication فيها un petit visuel de rappel نتاع l'événement كل يوم pour faire un rappel للعباد في l'événement. فهمتوا هذه ولا؟ عاود لنا سامحني ما سمعناش. معناها انا à part que j'ai lancé un événement Facebook. J'ai lancé un événement Facebook, كل شيء يعطيكم الصحة كل شيء، c'est bien. بعد كل يوم chaque jour في وقت معين وفي وقت aléatoire ولا في ال planning اش نعمل انا بال Hootsuite ولا بالزوزه ولا بال Hootsuite limité à 3 comptes, d'accord, c'est parfait. Alors j'essaie اني نحط non تمشي لل Zoho تحل compte وتزيد de façon une fois تحل compte ال Zoho بعد تمشي هنا settings et vous allez ajouter page Facebook, compte Twitter, page LinkedIn, profil LinkedIn et profil Instagram de façon avec Connect. C'est aussi simple que ça. Est-ce que ça va, Jessie Ariane? J'ai répondu à ta question, Olé? نعم؟ Jessie Ariane, سامحني Jessie Ariane, est-ce que j'ai répondu à ta question, Olé? Déjà كتبت لك قالت لك ça va, merci. Ok, donc, et même chose pour Hootsuite. Voilà, Hootsuite, par exemple, نعرفش انا هنا في ال SMC كيف ناس حكاية. انا j'ai lancé l'événement تاعي مثلا، انا j'ai lancé l'événement تاعي le 1er avril هكا ولا؟ Et ben c'est pas la fin. كل يوم chaque jour باش ناخذ un texte que je vais préparer déjà par l'événement, le concis et précis. D'accord, concis et précis ولا؟ Oui. Concis et précis. قلل ودلل. قلل ودلل في un petit visuel هكا un petit visuel و visuel نشوفوا عليه حكاية. Chaque jour, je vais reposter le même truc pour faire un rappel. صدقوني تولي فما شكون حتى ساعات نوصل في événement كبير يبدا عندنا بالعانيه 3 versions différentes تاع ال visuel، 3 versions différentes وساعات اكثر pour attirer l'attention تاع العباد. Sachant bien اللي dans vos réseaux sociaux العباد il y aura très peu d'عباد, très peu de gens qui vont voir la publication تاعكم. Déjà ensuite يعطيك ال visuel يعطيك aperçu en temps réel. واضح ولا؟ وتنجم tu programmes la publication كيما j'allais le dire, vous pouvez le programmer post schedule هكا جا مكتوبة schedule. صحيح. باش ناخذ exemple تنجم تعمل جمعه كاملة planning déjà. هاو راهو هنا est-ce que عندي planning ولا لا. Tu peux faire un planning de publication نتاعو de façon gratuite. نشوفوا احنا date قديمة. شوفوا date تاع événement ولا حاجة. لا عاد مش لك عاد. Today نرجع today. باهي. نرجعوا فيفري. ولا février normalement ولا شوف لاحظتوا ولا؟ بص شنو هذايا؟ هذايا c'est formation. On est en train de poster les mêmes publications à trois plateformes. Ça va au moins une fois par jour. ريتوها ولا؟ ريتوها ولا؟ معناها pour faire un rappel, parce que c'est pas tous les gens. قولوا لي انت برشا ولا شويه؟ Non, جمله حتى شيء. C'est clair يا جماعه ولا؟ نفس ال publication هي. Exactement. باهي، نقول لكم حاجه. Spam هذا. يا ولدي، انت كتراها مره، كتراها مره ثم سلكت. انت كعبد كتراها مره ثم سلكت. Je t'assure، انت déjà انت ملايك ال page نتاع GCI، نعرفش نتاعكم ولا؟ اي. انت admin فيها ولا لا؟ لا. Combien de fois tu vois ال page نتاعك تعدى قدامك؟ ديما، خاطر عامل abonné عليه. لا، كي تنحي abonné. ما نحيتش، ما نعرفش. Tu vas voir مره مره في الشهر. اي، ما راهو l'algorithme تاع الفيسبوك راهو ينحي لك ال spam. ما يشلق بال spam ينحي. لك spam en fait c'est le fait d'envoyer un message indésirable لعباد qui ne sont pas inscrits. واضح ولا؟ نقصد spam كي تفلودي معناها كي تهبط. Non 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 non، اظن اذا كان ال publication مره مرتين في النهار، c'est un rappel، c'est pas spam. Spam كي تولي تخدم نفس événement تحكي كان عليه في ال page هذيك اش كزيد من الصباح لليل. واضح ولا؟ Ça n'a rien à voir spam. بين قوسين، حسب رايكم combien قسم publications في النهار في ال page نتاع نسمه مثلا؟ في ال page نتاع نسمه. راهو مسيو الشيخ، exemple exemple. الفيسبوك ما يتعاملش مع les pages الكل كيف كيف. Les pages d'information ذوكم نتاع ال journalisme ونتاع news يتعامل معاهم ب algorithme اخر، يحطهم sous un autre algorithme. نعم، متفاهمين، اما انت News elle peut se permettre، حتى خاطر ديما فما news، elle peut se permettre باش تهبط حتى 20 publications. سامحني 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 يا استاذ اخي، انت ال page نتاعك c'est pas la page نتاع ال news نتاعك انت ولا؟ Est-ce que c'est pas la source d'information تاع ال communauté نتاعك ولا لا؟ اي، هذيك عندك انت، مش عند الفيسبوك. لا، حتى عند الفيسبوك، عند الفيسبوك. En fait فيسبوك، bon، les pages اللي باش يراهم ترى يخدموا برشا، يخدموا برشا. Il faut comprendre اللي هما ce sont des pages actives، c'est pas des pages تاع spam. اي، لازمهم émetteur d'information، de news معناها، sinon ما تحط في algorithme اخر، تحط في spam. لا، تحط في spam، تحط في spam، تحط في spam. Sinon رانا احنا كلنا في spam. احنا on fait ça spam. كنت قلت لك شد واحد مثلا، واحد عنده page نتاع politicien، déjà حتى politicien تحط في spam، يحكي على فلان محلاه، احنا بنو 20 publications في النهار. فهمت ولا؟ شد يهرس واحد بطريحه على يحكي عليه نهار الكل. Malgré ça، en fait الروح نتاع فيسبوك هي الكارير تبغى تكره. Les gens sont pas sur Facebook pour l'info، ils sont sur Facebook parce que ثم واحده، ثم برشا كارير، العباد تحب الحكايه هذيك، وفيسبوك فيها راه. اذا كنت تقول لي plateforme اخرى، ايه، نقول لك ايه، اذا كانت تعاود برشا ايه، mais sur فيسبوك راهو ça n'a rien à voir. Déjà احنا la preuve اللي depuis qu'on a déployé nouvelle stratégie هذه نتاع كذا، les chiffres نتاعنا كلهم طالعين للسماء. واضح ولا؟ الو؟ Oui. Oui، معك. Donc voilà, donc c'est une stratégie qu'on a appliquée عندنا اكثر من عام et qui est très très efficace على الاخر، معناها كي قاعده تجي في الثمار نتاعها depuis très longtemps. كيما تاخذوا كلهم في الاخضر، معناها ثم خدمه كبيره وراهم. Donc انا كنت نحكي على، donc هنا par exemple je vais faire un exemple حي. عندي publication، les publications هي عاديه déjà، حتى شو اسمه هو، شو اسمه الموتور نتاع فيسبوك، نتاع ال bot نتاع l'intelligence artificielle، il va comprendre اللي la publication هذه elle a de l'intérêt عند العباد. Donc هذه احنا en fait on fait aussi médiateur ما بين les chercheurs d'emploi ou les marques. Donc, on demande العباد de s'inscrire pour chaque fois que j'ai un employeur à la recherche d'un profil déterminé, on peut lui envoyer le profil souhaité. C'est clair ولا؟ Oui. Donc هنا je veux que ال publication هذه تتلانسا. اول حاجة نقولوا post reuse networks، post، سامحوني، post duplicate. شفتوها هذه ولا؟ جماعة السيارين شفتوها هذه ولا؟ Oui. Donc هنا je vais la poster. Elle a été postée توا. Je vais la reposter في غدوه mardi. نقولوا انا مثلا الوقت ما 3 العشية، ما نقلقش، وقت باهي. كيف كيف نعاود نبوستيها ونعاود نحطها mardi، ونعاود نبوستيها ونعاود mercredi، نعاود نبوستيها ونعاود le 30، نعاود je vais la reposter. انا نبوستيها يز اخر مرة سكاد هكا يز. Donc شوف هنا في ال calendrier نتاعي، je trouve اللي elle a été repostée. Bien sûr, hein, il faut aussi prévoir des publications diversifiées باش يعبيو الفراغ اللي عندي. C'est clair ولا لا؟ يا جماعة c'est clair؟ Oui, c'est clair. Oui. Ouais, donc je vous assure, la méthode هذه elle est efficace, elle marche très bien, surtout pour les petits budgets ولا ما budget جملة. Donc نرجع لما عندكم le couple Zoho et Hootsuite, ils sont très efficaces et ils sont aussi disponibles en version mobile. On les utilise de façon permanente chaque jour et c'est très efficace. Donc نرجع هنا. سامحني عبد الكريم، انت عطيتنا توا deux outils هما Zoho، اما انا ولا recommandé ما نعرفش باش تخدم بالزوز. والله احنا اول حاجة c'est un peu compliqué. انا par exemple en version انا Zoho صعب فيه خاطر على الويب على ال PC مرتاح برشا برشا. موبايل او موبايل نستعمل Hootsuite. وبين قوسين وكان لاحظت هنا اللي انا j'ai pas la même marque que sur Hootsuite que sur Zoho. معناها انا par exemple هنا عندي ال SMC، وهنا نقول لكم حاجة، هنا ساعات خلينا نخدم على deux marques différentes. هنا ال SMC مثلا، وهنا نخدم مثلا على DMK. فهمت ولا؟ Pour notre situation, pour situation تاع des OLM استعملوا Zoho. وعلاش؟ على خاطر اول حاجة عندكم tout d'abord عندكم حق pas seulement في او حق في pas عندكم حق في en fait pas seulement في quatre، عندكم حق في un groupe Facebook، عندكم حق في un profil LinkedIn، vous pouvez créer un profil LinkedIn fictif نتاع ال GSI نتاعكم aussi، et Google Business pour ال local نتاعكم. معناها profil ولا page؟ يعني profil c'est profil عادي يعني. الزوز حاجة باهيه فيهم راهو très important، لكم حاجة très importante، très très importante. Une fois que tu as créé le profil نتاعك، tu as créé le compte, tu as ajouté les pages ou le compte نتاعك واللي كي، tout ce que tu auras donné aux membres de l'équipe، تعرف شنو تعطيهم ولا؟ كيفاش؟ Une fois انت مثلا وجيه تحل compte Zoho، tu vas configurer le compte avec le page Facebook, le compte Instagram, le compte Twitter ou le page LinkedIn. بعدها tout ce que tu auras à faire, خاطر نعرف مليح les équipes ils changent, les équipes sont variables, tu auras à leur donner un seul login et un seul mot de passe. هكا هو. D'accord. تعطيه login mot de passe. تعطيه login mot de passe pour l'accès هكا هو. C'est pas la peine de créer deux admins ou bien trois admins par. جملة جملة. Très bien, très bien. La seule exception هي في ال lancement تاع les événements. هكا هو. C'est pas possible de lancer un événement à travers Zoho. Il faut, mais c'est possible. كيف كيف côté communication, vous pouvez lancer un événement وكيف كيف تعطيهم login mot de passe compte l'Eventbrite. هكا هو. واضح. Donc vous pouvez carrément sécuriser. اول حاجة côté sécurité تولي sécurisé على الاخر، معناها dans le pire des cas بدل ما تباصوا ال logo نتاع شو اسمه نتاع ال Zoho. Donc ثاني حاجة، tu vas pas ajouter العباد كل واحد admin. و accès واحد. Ça sera vraiment très sécurisé, très centralisé. C'est clair يا جماعة ولا؟ Oui. يا جماعة c'est clair ولا؟ Oui. Voilà. Donc, le buzz, une recette pour faire le buzz, vraiment, c'est à vous de l'avoir. Vraiment, le buzz, il n'y a pas une recette واضحة. Il n'y a pas une recette à faire, mais vous devez essayer de faire le buzz. ثم عباد يجي في événement يعمل بالعاني يعمل un bad buzz باش attirer l'attention للعباد. ثم عباد يعملوا l'action في الشارع، كل واحد ايش يعمل بالضبط، mais c'est à vous d'imaginer حاجة تعمل buzz. C'est vraiment à vous de voir la bonne recette. هذه ترجيكم بعض ال slide checklist نتاع l'événementiel. باهي هذه c'est très important. اول حاجة الاستراتيجية نتاع ال maillage نتاع les réseaux sociaux. Hashtag. Pourquoi اذا كان عندكم événement majeur il faut avoir un bon hashtag. يا جماعة اخي جماعة رقدوا ولا سي ولا لا معك ضالي بيلو سي بيلو معاك. حسب رايكم FIH 54 de quoi اش معناها هذا FIH 54؟ تاع حتى حد طلعوا باهي مش مشكل باهي حوايج par exemple باهي OK زيد نلوش و partout راه عندنا كنت فاهم حاولوا تطلعوا طلعوها. En fait, FIH صحيح. واش معناها 54؟ L'édition 54 54. لا سامحوني خليت حرف 2 3 4 5 5 caractères qui parlent d'un événement كامل. اش خاوكم؟ ها؟ Est-ce que c'est intéressant ولا؟ Oui, intéressant. وانا توا déjà le fait اللي حطيت ال hashtag j'ai eu toutes les publications reliées le festival. Ça compte comme vous l'avez déjà. Je peux suivre ce قاعد يصير. Entendez, regardez محلات الدنيا. Si vous avez un événement majeur, il faut créer un hashtag unique. Et le hashtag il doit être précis et concis. Les hashtags شفتهم مع نسرين ولا لا؟ كيفاش؟ Est-ce que vous avez vu les hashtags مع نسرين؟ Oui. كنا فما غلطه كنا نعملوا فيها. اغلاط. بلا تصور انا هذا généralement هذا الهاشتاج نعملوه على التوانسة. Justement هذاك هي الغلطة شكون تحكي عليها déjà كنا international tiret 6 اللي بال tiret لا 2 حمامات 54e édition دبر عليا OK. هذا الهاشتاج صار فيه التوانسة alors que معناها ما يجيش معناها ça n'a aucun كيفاش نقولوا احنا ما حتى معنى حتى نديري حتى معنى يجي طويل وقصير وماست. احنا مثلا ال CM 101 c'est ال hashtag نتاع formation تاعنا ال phare CM 101 لاحظتوا ولا؟ اذا كان vous avez un événement صغير ماهوش يتعاود الصغير كذا استعملوا الهاشتاج نتاع شكون؟ نتاع ال brand JC ارينا ولا JC مثلا خلينا مثلا شكون عنده في ارينا موجودة في العالم ولا JC ارينا. JC ارينا ما عندها حتى وجود في العالم. ارينا مش ناقص ارينا اصبح انا عملت الغلطة مرتين. اريانا هكا صحيحه ولا؟ Oui donc ça va وكل جماعة السمسيه يحكوا على JC ارينا بس كيفاش voilà هكا هو voilà احنا نحكيو عليكم هكا هو déjà عملنا formation هذه عملنا formation هذه ما عرفتش برشا فورماسيونات. Oui شكون هذا اللي يكشخ من هنا؟ تعرفوا شكون هذاك ولا؟ L'équipe SMCT la dernière formation هذاك علاش هذاك مش وجيه ولا؟ وجيه اي voilà شفت. شفت كيفاش communication وال hashtag القصير كذا عنده un impact كبير ولا؟ شفت Women's Day اللي هو نتاع hashtag international باش يسهل برشا communication. شفت les hashtags نتاع aller à l'école maison voiture ما عنده حتى معنى ولا؟ ما عادش تستعملوا حتى hashtag sauf s'il a une vraie signification. راه كلمة générique كيما table ولا manger ولا وحده ولا كورة ولا حاجة، ça sert pas comme hashtag خاطر c'est un mot générique. شنو الفرق بين hashtag minuscule و majuscule؟ Il y a aucun فرق sauf la mise en forme هكا. ولا احنا par exemple احنا في ال mise en forme نتاعنا généralement نحطوا SMC majuscule، T majuscule، نحط Tunisia. Techniquement il y a هذا فرق من point de vue، نحكي point de vue typo، c'est juste خاطر ال SMC T majuscule خاطر هو c'est une abréviation هكا. واضح ولا؟ Oui. Oui، انا حتى كان نحط minuscule، اصلا نحط minuscule، j'aurai le même résultat، j'aurai le même résultat بالضبط. نحط majuscule، même résultat. اما côté esthétique، côté معناها typo، مادام هكا هكاك هكا. C'est clair؟ Oui، عايشك. باهي، عندنا هنا les visuels. Bon، نتصوروا معاكم designers وكل شيء، باش لكم حاجة très importante aussi يسهل برشا الخدمه. احنا في ال SMC ما نستعملوا كان ال Canva. اذا كان عندنا un design externe ندخلوه في ال Canva. Est-ce que tout le monde sait utiliser Canva ولا؟ Oui، ولات déjà habitude في l'agence، ولا pratiquement برشا يستعملوا في ال Canva. باهي، اخي من هكا برشا يا وجيه اللي انتوما vous devez avoir un seul compte pour tout le monde. احنا كنت ال compte هذا ولا الناس الكل يستعملوا فيه، il y a un seul compte يستعملوا فيه الناس الكل فرد وقت. فهمت ولا؟ انا par exemple انا محصور مثلا توا عندي événement قريب باش لانسيه وحدي. Je cherche pas un CM، je cherche pas un designer tout de suite، je cherche le visuel يسلكها لي. نقول انا ال visuel هذا هذا حاضر، je peux l'éditer tout de suite حتى على التليفون واكسبورتيه ما نحلش. تو vous devez vraiment، وذكرتوا حكاية préparer le contenu ولا؟ Oui. هذه une partie très importante من ال contenu. اذا عندي par exemple انا عندي speaker جاي، ما كسرش راسي، انا عندي un visuel، ها شفتوا هذه ولا؟ عندي visuel حلو، نيديتيه نكسبورتي. اي واحد في l'équipe peut faire ça، اي واحد. معناها عبد الكريم، حسب توا ما فهمت من généralement من الكلام اللي من بدات formation، اللي on doit impérativement centraliser l'information que ce soit. Exactement. Google Drive، Trello، outil نتاع gestion تاع réseaux sociaux. Voilà. Que ce soit accès، que ce soit formation، que ce soit. صحيح. باش انت نهار اللي تحط السكريبت نتاعك السيد ما يحلش. السيد par exemple تحط له un point معين، قول له مثلا créer un visuel avec la bio d'un speaker point 4، مش تعمل bio vraiment، il va pas créer un visuel. تمشي هنا ال Canva يشوف un visuel حاضر باش يحلو بدل فيه هكا. فهمت ولا؟ اما هو ne peut pas préparer un visuel s'il n'y a pas une template حاضره. مثلا احنا عندنا template حاضره تاع happy birthday حاضره، باش عندي birthday اخر تاع نوفمبر نعمل ديبليكيها ولا نبدل فيها directement sur place. شكون فيكم مش يستعمل في ال Canva؟ يا جماعة شكون فيكم مش يستعمل في ال Canva تو؟ توا عرفناها انا personnellement. Canva c'est un outil gratuit بالطبيعه، ثم des fonctions payantes ما تقلقش، pour la création de plusieurs visuels. Pour créer un design، il faut tout simplement créer sur un design. هنا il y a tous les designs عندك من événement، من cover Facebook، ال présentation، فيها حتى calendrier، فيه ستوريات، في حتى des vidéos. Tout ce que vous devez faire، c'est choisir. قوته في ال format. Format تاخذ ال format اللي حاجتك بيه، tu prends، il va te donner des centaines de templates gratuites، تاخذ منها un template وتستعملها. C'est aussi simple que ça. À part. À part ال Canva, il y a aussi Crello, le concurrent تاعو direct. وكما قلت le mieux Canva خير من Crello. احنا نحكيو عليه من كل كيف ولا وبعد صرفوا ثم Spark تاع Adobe وثم تصرفوا. احنا déjà نستعملوا كان ال Canva، وماذا بكم في les OLM تستعملوا un seul compte par معناها par JCI باش تلقاو الحكاية سهلة برشا. Déjà لاحظتوا هنا اللي هو وحده محضر des posts نتاع اسمه par رمضان. Trend يتبع ترند. هنا انا عندي post هذا par exemple، نحب انا je veux le نرجع له ال design نتاعو لانه نرجعها نتاع ال SMC هكا ولا شنو نحسب لكم. ثم un petit outil gratuit en ligne كيف كيف اسمه Image Color Picker. طلع code couleur نتاع. Exactement. Par exemple ناخذ اي image، ناخذ شنو ال jaune اللي عندي، ال jaune هو هذا هذا ولا قاعدين ترى فيه ولا؟ Oui. نجيب par exemple هنا السمعة نرجعها jaune مثلا، نعمل ungroupe. باش ناخذ هذه اللون تاع السمعة، هذه اللون تاع السمعة، نقولوا new color خاطر n'est pas le couleur تاعي بالضبط، نحط contrôle V تولي بال jaune par exemple. Je dis n'importe quoi, je peux une fois modifier les couleurs نتاعها، les couleurs de base، لكن je peux carrément lui donner les couleurs تاع ال brand نتاعي. نجي par exemple ناخذ هذاك ال vert هذاك، وهذه carrément ce qu'on est en train de faire. ساعات تلقى un design تقول هذا design كيفاش عملوه هذا، on n'a pas fait, on a juste adapté. شفت ولا شبه SMC تو ولا محل سمعه ما تجيش. Je prends le mauvais exemple, mais je montre un exemple typique comment vous pouvez appliquer les couleurs, voilà, les couleurs de la marque sur ولاد زايد الحق. Les couleurs de la marque على Canva. L'oranger, le bleu كيما. Voilà, على Canva c'est très simple باش تابليكيو خاطر les templates ils ont des couleurs différentes. Si vous avez à utiliser les couleurs de la marque, vous devez les capter soit avec l'outil هذا. Une fois, مش برشا باش تكون مرة تعاودوها الحكاية. أنا généralement ال code couleur كله مقيد عندنا احنا. Déjà حتى في ال Slack هنا. ساعات ننسى bon نحيناه ثم y avait un bot تسنى يجاوبك اهو. تسجلك على code couleur quelque part معرفش المهم حاصل. Donc voilà, ça c'est tout ce qui est visuel. باهي visuel ماذا بيكم très simple, visuel le plus simple, le plus efficace. Au centre يكون فيه اسم l'événement كبير بالكل، الفوق اللوجو تاع la marque ولا في اي coin منهم، لوتا la date, l'heure اذا كان ثم infoline, ال lieu. Très important. تقولي انا je les ai mis حاطينهم في ال texte، oui في ال texte وفي ال visuel في الزوز. واضح يا جماعة ولا؟ عاودنا بالله سامحني عبد الكريم. في ال visuel كيما هكا ماذا بيكم تحطوا اسم l'événement، تحطوا ال date والوقت، حط لها هاشتاج وتحطوا اللوجو نتاع ال brand نتاعكم. C'est très simple. اما لو كان حطوا espacé هذه question design. Aujourd'hui n'est pas en question design, mais il faut la règle اللي نحكي عليها هنا، il faut toujours mettre البلاصة والوقت وال date وال thème وال logo نتاعك في ال visuel. Troisièmement, l'inscription. باهي نتصور الناس اللي كان تعرفوا تستعملوا Google Drive ولا لا؟ Google Form. Google Form. الناس الكل تعرفوا تستعمل Google Form ولا لا؟ Oui. Je passe donc, ça va. يا جماعة, est-ce que tout le monde ici sait utiliser Google Form؟ لا لا لا. لا. Alors Google Form, c'est aussi simple. شنو ناخذ انا compte من les comptes نتاعك، لاحظت شحال من compte هنا ولا؟ Les drives pour l'espace drive. احنا خاطر احنا هما كل كي normalement on peut les gérer فرد concept, mais on essaie au maximum de créer le maximum de concepts باش cibler les audiences كل واحد على شيره، فهمت ولا؟ احنا تو في الاستاذ MC عندنا un groupe اسمه انستغرام تونيزيا. انستغرام تونيزيا c'est le représentant officiel تاع انستغرام في تونس، donc حطينا على شيره. عندنا ابريور هاش، عندنا DMK، كل واحد c'est à côté. باش ناخذ انا اي drive منهم نجرب فيه، مثلا ناخذ CMI، مثلا ناخذ drive هذا. ديما كي نعمل حاجة، لاحظتوا حاجة ولا؟ اللي tous les drives نتاعنا كلهم منظمين على الاخر على الاخر، معنا حتى fichier vraiment برا. شفتوها وجيه ولا؟ Oui. معنا حتى fichier يحوس برا، ما غير حتى معناها حتى واحد. Donc هنا انا par exemple je vais créer un dossier او حاجة تاع événement ولا حاجة ولا sous-dossier، نعمل dossier، je vais créer un nouveau، نجي هنا نعمل un nouveau formulaire. Je peux choisir soit à partir d'un template يعاون على الاخر à partir d'un modèle حاضر، ولا من لا شيء. خلينا نبدا من لا شيء. حسب رايكم، je vais poser la question de façon aléatoire. C'est quoi les informations qu'on doit avoir par rapport à عباد inscrit في événement؟ شكون واحد لاعب communication جاوبنا؟ Nom, prénom. Voilà. Adresse mail. Voilà, صحيح. Qualité, fonction. Voilà, ترى donc هنا في ال formulaire عندنا titre تاع ال formulaire، مثلا JCI meeting par exemple، يروح شو هنا automatiquement. Je peux aussi ajouter une description. Généralement ال description هذه هي بروحها نجيبوها، هي description تاع l'événement généralement. وين الظروف؟ Oui، نجمو bien sûr، تنجم لازم تعمل، خاطر ساعات راهو العبد يطيح في بلاصة وساعات ما يفهمش روحه في ال formulaire. قدامك باش ناخذ نفس ال visuel نتاع l'événement، فهمت ولا؟ Déjà حاجة باهيه، il va appliquer les couleurs نتاع design على ال formulaire كامل. شفت كيفاش؟ شفتها ولا بالاصفر؟ شفت les couleurs كيفاش ولاو؟ Automatiquement ياخذ les couleurs تاع ال marque. Je peux ajouter une description de l'event, y compris date et lieu, etc. Faites pas attention à l'orthographe, mais قلنا احنا اول champ شنو هو؟ اول champ شنو هو؟ Nom prénom. Nom prénom. انا déjà نحطو هنا، ديما حطها هذه شنو؟ Required. Obligatoire. Voilà. Mais pourquoi je prends toujours le nom et prénom؟ كل شيء كل هذا عشيرة. ال tri بعديك. لا، باش ما تغلطش، ساعات نجم تجيك ال nom وال prénom ما تعرفش انا هما. Oui. صحيح. Et parce que بعد qu'on va voir sûrement في formation dédiée email marketing، في ال email marketing ولا كده عندنا CRM pour automatiser les emails. Quand tu vois un email العبد de façon amicale ولا حاجة événement، تقول له bonjour مثلا وجيه هكا ولا؟ Mais quand tu vois un email important ولا un email pro، تقول له bonsoir monsieur فلان باللقب نتاعو، فهمت ولا؟ Donc هنا شنو بعد؟ L'email. Adresse email, voilà. Adresse email, je peux appliquer ce qu'on appelle اسمه un contrôle de saisie, response validation. نقول له شنو ال type تاع الايميل هو؟ ال type تاعو شنو؟ Est-ce que c'est un nombre ولا texte ولا حاجة اخرى؟ Texte. Texte. Et c'est quoi la condition؟ Email adresse. لازم تكون فيه ال alt موجودة. صحيح. Quand vous avez tapé حاجة غلطه، باهي. انا ديما ننصح العباد باش ياخذوا. الاسم واللقب، adresse mail، numéro de téléphone et le maximum باش ما نتقلقش entre champs. ال champ الاخراني هنا ال type نتاعو بيع ال type نتاعو شنو هذا؟ التليفون نحاولوا ما نحطوش normalement obligatoire، خاطر فما شكون ما يحبوش يحطوا نوامرهم. والله انا نحطوه obligatoire. نقول لك علاش ولا؟ سامحني، شكون معايا؟ سامحني بالله. ذي احنا في presque في les événements الكبار نتاعنا كل اللي on envoie à tout le monde email نتاع confirmation et بعد on est obligé malheureusement d'envoyer un SMS de rappel باش تحل ال mail نتاعك. اي فاهمك انا، ما فما عباد معناها تقلق باش تحط numéro ها، ما تحبش. لا généralement حط généralement ولا انا نقول لك كذا généralement انت الى notoriété نتاع ال brand نتاعك، انت قوة ال brand، انت وال intérêt نتاع l'événement، انت à quel point العباد عندهم فيك الثقة، crédibilité quoi. Exactement. راهو هو راهو normalement ممنوع عليك راهو تاخذ عليه على عباد numéro راهو. Si اذا كان هو يتابيهم مش ياخذهم. انا هو c'est pas هو عمل، هو ما عمل l'inscription في ال site وانا خذيتهم، لا هو s'est inscrit avec ces données-là. بالطبيعة tu as vu toi-même ال code d'éthique نتاعنا، شفتوا ال code d'éthique ولا؟ شفتوا ولا؟ احنا مثلا احنا ما فينا حتى حد في l'équipe اصلا il peut يطلب يكلم عباد من qui n'est pas inscrit في événement وفي ال thème هذاك معين. اذا كان obligé يكلموه معناها vraiment c'est très confidentiel، حد من حد l'équipe. وكي مثلا par exemple احنا عملنا partenariat مع طيارة في événement مثلا، يبقى حتى notre partenaire n'a pas le droit باش يشوف les contacts. Nous dit mais comment vous allez faire? Eh bien, très, très simple. On envoie des campagnes emailing au nom de nos partenaires. فهمتوا ولا؟ Pour un événement ولا حاجة معينة. C'est clair؟ واضح. Donc هنا عندنا numéro téléphone اللي هو type نتاعو، انا نقولوا احنا هو is number tout simplement, c'est un numéro. Et dernièrement ديما نقول انا لازم toujours ce qu'on appelle un champ qualificatif، profession، région، ما نعرفش منهج سي جي شنو ال section نقرا فيها، ديما il faut un champ qualificatif باش تعرف العبد هذايا c'est quoi ça. Déjà العباد باش يقيدوا مثلا عند ال JCI نتاعك، مثلا عند disons exemple عباد باش يقيدوا في formation تاع digital ال SMC، c'est quoi leur première qualification؟ Membre SMC ولا؟ Non, c'est pas ça. Ce sont des gens intéressés par les formations digitales. أول qualification. بعد je peux أنا نشوفهم بعد كان تلاحظوا باش نلقاو كلهم مثلا فيهم étudiant، professionnel، شو آخر؟ يا جماعة شو آخر يا جماعة؟ Bon d'emploi et enfin نعرفش لا autre هنا ما تساعدناش، autre هذا ما تساعدناش حد، احنا حسب اللي نحصلوا في حاجة معينة vraiment autre. اوصل احنا توا شكون حكيت معايا توا؟ سمح لي الاسم. ألفا. يا ألفا، احنا توا نحبوا نحصروه ال maximum باش نفهموه هو ال stage شنو بالضبط. فهمتوا ولا؟ حسب احنا عندنا formation digitale، digitale هما ce sont les 4 personnes اللي هما concernées. باش تقول لي autre يكون par exemple مثلا ما نعرفش انا، يقول لي retraité، يبقى un retraité c'est un professionnel qui est à la retraite, c'est pas en recherche d'emploi. يا اما étudiant يا اما professionnel يا اما recherche d'emploi انا chômeur والا c'est un manager. À part ça ما حدش ياخذ، بالنسبة لي ما حدش ياخذ. خاطر autre تحل برشا بيبان و ça crée pas vraiment un moyen de distinguer شنو هو يعمل بالضبط. C'est clair؟ Oui. Donc, une fois j'ai fini le formulaire, أول حاجة Pour créer, je ne veux pas copier ce lien-là, mais non, je vais créer ce envoyer. يطلع لي ال lien هنا، لازم نقصو ال lien هذا. Quand vous allez le cliquer, oui, monsieur, on peut même faire plusieurs questions. فما عند formulaire فيهم شنو ال type، شنو les attentes تاع ال formation الى اخره. فما برشا حاجات، احنا حاطينها formulaire قصير. Donc ال lien هذا c'est un lien public ويطلع للعباد يمشي يعمرو بلا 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 مرتين لا لا انا معاد نو prénom prénom معاد مرتين prénom، مش مشكلة. نعمل انا submit به. هذه الى هذه انسان عمل ال formulaire به. Une fois عمل ال formulaire هنا عندي شفتوا عندي une réponse ولا؟ Est-ce que vous êtes en train de voir la réponse يا جماعة؟ اي ولا la réponse تطلع لي هنا، mais j'ai pas besoin بها هنا. حتى حاجة باهيه عندنا يعطيك ال graphe نتاع شفتوا هذاك ولا ال graphe؟ شفتوا؟ اي. Donc, une fois que j'ai créé mon formulaire, je peux aussi créer un spreadsheet. Je fais un spreadsheet. فيه toutes les réponses نتاع العباد اللي هما inscrits. ثم un champ obligatoire par défaut تحط هو timestamp اللي هو combinaison بين ال date والوقت. وعندك نقول لك voilà. فاش سهل الحكاية، فاش سهل هذا حسب رايكم؟ فاش سهل هذا حسب رايكم يا جماعة؟ يسهل في ال copier-coller pour envoyer un email. شفتوها كيفاش؟ Vous avez vu ça? C'est très important. Bien. نعاود راهو une fois vous avez fini, c'est pas ça qu'il faut envoyer. مش هذا راه ال lien تاع الخدمة نتاعكم. Mais pour envoyer un lien public, راهو ال lien نلقاوه هنا في envoyer lien، وحاط تقصر ال lien هذا يقول لك هكا. C'est clair يا جماعة ولا؟ C'est clair يا جماعة ولا ليه؟ Oui c'est clair c'est clair. اي Encore mieux. Même تنجم تقصروا اكثر على ال Bitly. Bitly. Encore mieux, je peux même le نقصروا et surtout je le personnalise على bit.ly. باش كان تعرفوا ال bit.ly، mais ال bit.ly c'est gratuit déjà. Les liens gratuits لا يزي قصروا، لا يزي حتى بين قوسين بدكم تحلوا compte في ال bit.ly pour faire le suivi. نفسركم علاش. لا يزي يعطيك un lien personnalisé. شفت كيفاش ولا؟ Je vais pas gaspiller في ال lien هذاك، mais نفسركم علاش il faut créer un compte. Il faut créer un compte parce que ça aide beaucoup في ال tracking. خاطر ال lien هذاك en fait باش يولي outil pour savoir منين مشى ال lien. شفت ولا؟ منين جاو العباد؟ وقتاش اوقات اللي مشات الحكاية بالكدا. شفت هنا par exemple لاحظت هنا اللي شفت هنا les campagnes emailing elles sont beaucoup 3 fois plus efficaces que Facebook هنا ولا؟ الو يا جماعة معاك. Voilà باش نوريكم حاجة très importante انتما sûrement vous ignorez اللي احنا ضمن الاستراتيجية نتاعنا في à travers plusieurs années في l'événementiel. L'emailing, c'est un outil très important ou très puissant pour garder le contact et engager la communauté. La preuve, عندنا 30 نزلوا على ال lien. Quel lien نزلوا عليه نحكيو احنا؟ Ils ont appuyé sur quel lien? Ils ont appuyé sur le lien تاع l'inscription. Il y avait تقريبا 90 عبد نزلوا من l'emailing، 30 من فيسبوك و10 من 10 معناها il y avait presque 100 البرا من فيسبوك. Il y avait presque 100 البرا من فيسبوك. واضح ولا؟ Donc enterrer في بلاصة بعيدة في حفره كبيرة على الاخر le mythe نتاع الفيسبوك يجيب العباد. على خاطر انا اول حاجة primo on revoit. انا حكينا على حكاية très importante في ال slide. قلنا هنا في les événements il faut fixer vos objectifs sur les réseaux sociaux. قلت نحكي عليها انا mon objectif sur les réseaux sociaux. تعرفوا شنو ولا؟ تعرفوا شنو ولا؟ C'est la conversion. من اللي كان اللي على les réseaux sociaux quel que soit يولي شنو conversion. اليوم هو قاعد naviguer une fois inscrit عندي انا باش يولي حسب رايكم توا؟ يولي un client quoi عندك. Un prospect، معناها un client potentiel. معناها انا اليوم فسرت نحكي كيفاش une fois عبد قيد عندك في événement، est-ce que tu vas le contacter par email في les événements جايين ولا لا؟ Normalement. هكا ولا؟ احنا عندنا عباد inscrits عندنا عندهم سنين ولا وعمرهم ما جاو، بعد 3 سنين 4 سنين من ال emailing باش جا يحضر في événement. فهمتوا الحكاية ولا لا؟ يا جماعة فهمتوا الحكاية ولا لا؟ Oui. معناها العبد اللي inscrit عندك في événement اليوم c'est pas forcément une personne qui va venir, mais qui est une personne qui est intéressée. Donc du coup, je garde معها le contact. انا عندنا شكون عمل inscrit في formation CM 101 في 2016، جانا السنة بعد 4 سنين. اش قالكم؟ Si, par exemple, j'ai pas continué à faire des emailing, je sais pas, si j'ai pas, on n'a pas exigé l'inscription par email des événements, on n'aura pas pu faire le suivi de conversion. Donc, أنا parmi les buts نتاعي الكبار ما نحسبش العباد اللي جاوا في l'événement، نحسب انا ديما نحسب ديما بالعباد inscrits. واضح ولا؟ من الاول وبعد العباد اللي حضروا في l'événement. يا خويا انا عندي عملت événement في ما نعرفش انا في مارس مثلا. Vous allez voir que في l'inscription حاجة اخرى، بالله براسمكم براسمكم نحوها حكاية limiter le nombre d'inscrits، نحيوها هذه راهي تصديقه بقري، ما تجيش تصديقه بقري. اعملوا tri بعد مع براسمكم، ما عادش تعملوا، ما عادش تليميتيو ال nombre d'inscrits. واضح ولا ايه؟ اي. Désolé على الكلام، اما خاطر vraiment شيء. شكون فيكم بس فيها الحكاية دي؟ يعني وين limiter nombre؟ ثم عباد يحل l'inscription كي يوصل ل 100 يسكر l'inscription. احنا صارت لنا limite le nombre d'inscriptions راه. علاش؟ اما على but معين، خاطر مثال اول عام نعملوا كل open day وهذا خاطر JCI ال opening في ال opening day. Quand je parle d'inscription نحكي un formulaire de contact، je parle pas d'inscription في event Facebook. اي، هو normalement l'inscription للواحد ال formulaire نتاع باش يدخلوا به ال club. هاي. On le limite خاطر نحنا ماخذين معناها في الكود نتاعنا اي واحد يعمل l'inscription لازمنا بالسيف علينا نعديوه على entretien بعد ونعملوا ال mailing ونعملوا نكلموه في التليفون، on n'a pas les moyens باش نكلموا مثال 400 عبد ولا 200 عبد، فهمت؟ Donc on limite le nombre. Non، عباد باش يتكلموا وعباد لا. اسمعني، t'es pas obligé باش تكلمهم، tu peux اول test في الحكاية هذه ما هو داخل ال club ولا كيما احنا نعملوا احنا. اذا كان exemple انا نعطيك exemple، احنا عندنا نحلوا كل عام inscription اللي يحب يدخل ال club على 120 ولا ساعات 350، sorry انا على 350 inscrits il y aura seulement une poignée qui va باش تحل ال mail نتاعها. بالك ولا؟ اهو déjà تشوف قداش من واحد inscrit، شفت قداش من واحد inscrit ولا؟ هذه في une seule session تاع واحد recrutement تاع les membres، seule session كهو 548. لكن بعد تبعث لهم ايميل باش يجيو maximum maximum كما صارت لنا قبل، maximum باش يجيوك 50، maximum maximum على 50. نحن خاطر 100% يعني في الكل. لا غلط، انت غلط في العملية نتاعك. احنا رانا في fac، معناها اللي باش تكلموا في ال fac هما اللي باش يعملوا. اسمعني، انت تحل club ولا parmi les qualités importantes نتاع un membre في club il doit être une personne qui communique. هكا ولا؟ هكا ولا؟ Comment tu vas باش تكلم واحد بالتليفون qui n'a même pas consulté sa boîte email؟ اللي نهار اخر عملية في événement كبير ولا خدمة كبيرة ما يحلش من نتاعو، ولا هو عنده poste عنده mail معين يحل فيه ما يحلوش، يخليك في حسمه. هكا ولا؟ يا اخي شم ليه ما مدخلش ال mail؟ قلت لك عبيد في ال fac باش عملوا. ركز معايا، ركز معاك شوية، ركز معايا شوية. انا je parle d'atout majeur، c'est un premier test pour les membres. فهمت ولا؟ اي واضح. هو déjà à part l'envoi تاع les mails tu leur demandes de bien confirmer اللي هما جايين. معناها هو déjà à part le test حل ال mail، ركز معايا شوية، à part le test حل ال mail tu vas le responsabiliser est-ce que انت جاي ولا. اذا كان يقول لك انا جاي راهو باش يتحمل المسؤولية نتاعو كلمته. Voilà, c'est le premier test, le premier contact, la première tâche que tu vas donner à un nouveau membre. Et penser خممها dans cette optique-là، خممش في ال optique اللي باش نكلموا لا fac واحد، خلي inscription حتى 1000 وبعد بشوية شوية تتفرزوا. واضح ولا؟ OK donc ne limitez pas le nombre d'inscrits في les événements نتاعكم، خليهم محلول على الاخر. Donc هنا احنا في les événements الكبار par exemple، تصور انت عامل job fair، عامل un salon d'emploi، on est obligé سامحوني يا جماعة، on est obligé رسول الله d'envoyer une campagne SMS للعباد inscrits. تعرفوا علاش ولا؟ علاش حسب رايك؟ على خاطر tout simplement في ال faculté ne sont pas disciplinés à consulter leur boîte email. هكا هو. Du coup il va حتى كي تجي offre تاع emploi par email، وصلت لنا برشا مرات برشا مرات نبعثوا mail pour entretien مع عبد، يحل mail بعد شهرين من ال poste وفات ça y est. اش قالكم؟ C'est pourquoi احنا في l'éthique في الخدمة نتاعنا، l'éthique نتاعنا في ال club والبرا club، on est en train de maximum essayer de maximum باش العباد ils consultent، ils utilisent les moyens pro professionnels نتاع الخدمة اللي هما كيما Slack كيما les mails الى اخره. واضح ولا؟ Donc c'est pourquoi vous devez entre autres معناها عندكم l'obligation، la responsabilité d'éduquer votre communauté. هنا فما question qui se pose. اي Par exemple نحن عندنا événement وعندنا les emails اللي عندنا ولا في ال contact ولا في l'agenda اللي عندنا فيهم 1500 ايميل. كيف باش نبعثهم بال mail العادي؟ قبل فما des outils تعمل بعض فيهم. ثم des outils et c'est vraiment pas compliqué، on va voir ça ensemble نقدروا بعضنا بعض، خاطر ça prend un temps fou، on va le voir. فهمت ولا؟ Donc هنا حكينا ال buzz، خاطر نتعداو في فيسا عندنا l'inscription. Une fois عملنا l'inscription راهو vous allez avoir بعد un petit texte. هذا من جبناه هذا ال bit.ly/online SMC 20 وين جماعة communication تاع ال JC؟ وين جماعة؟ خلينا وين جماعة ناخذ واحد aléatoire ونعرف اللي فما بلايص اللي c'est فيها c'est pas efficace، نعرف، mais راهو on parle de l'environnement. راهو نعرف مليح اللي راهو كي تخف في تمشي للعطار الكبير نتاع زاوية المقايس c'est beaucoup plus efficace que n'importe quelle campagne emailing. وين جماعة الزاوية؟ وين جماعة الزاوية؟ انا راني انا ولد الدخلة، نعرف مليح بالقدا الحكاية هذه. انا جدي كان حجام في الوديان، وتحب تلانسي اي événement تقول لجدي، جدي il va faire le buzz، t'inquiète، c'est simple que ça. Mais احنا نحكيو digital. واضح ولا؟ واضح ولا يا جماعة ولا؟ Oui. Donc نتعداو donc une fois vous في الاخر vous colloquez le texte، وال texte هذا بروحه يا جماعة نتاع l'événement هو بروحه je l'ai aussi adapté ال format نتاع design، خاطر عملت format كبر و format carré que j'ai aussi utilisé. فين حسب رايكم؟ فين؟ Je suis en train de poster, soit avec Zoho, soit avec Hootsuite. راهو pour répondre à votre question, si vous allez publier la même publication تاع نفس l'événement مرة في النهار ولا مرتين في النهار، c'est pas du spam. L'algorithme تاع Facebook ne va pas vous sanctionner. جملة جملة. Et pour vos abonnés, ce sera un rappel. Je vous assure à 100% اللي انتوما vous allez voir publication تاع page اللي انتوما ما كنتش فيها معناها عاملين فيها inscription تاع notif مرة قداش. واضح ولا؟ Donc, c'est pas du spam, c'est très efficace et c'est très, déjà, c'est très, très efficace. Déjà, par exemple, avec la technique هذه, on a boosté tous nos réseaux sociaux. Chiffres à l'appui. من غير ما نحل ال Zoho. Donc هنا وصلنا لل deuxième l'inscription، ال communiqué de presse. Bon، صار ثم communiqué de presse، ثم الناس الكل كان مستانسين بيه هكا ولا؟ Oui. Est-ce que الناس الكل كان تبعث في ال communiqué de presse ولا لا؟ يا جماعة est-ce que يا جماعة نسمع فيك، نسمع فيك عبد. Est-ce que تشوفوا الحكاية دي نشوفوها ولا نقزوها؟ باهي باهي. عطيني. Voilà. Le communiqué de presse, c'est un format très simple. أول حاجة il faut avoir les contacts à la presse. احنا في ال SMC ولا عندنا des contacts، je peux même vous les passer نتاع ظهر لي نتاع 400 ولا 600 journalistes. Ils sont quelque part ici. احنا déjà شفتوا ولا هنا déjà احنا عندنا كل شيء. باهي، حاشي بال dossier هذايا. Donc شنو نعمل انا pour créer؟ بالطبيعة ال fichier هذا معمول في ال Google Drive نتاع شكون؟ نتاع شنو بالضبط؟ نتاع شنو؟ نتاع DMK. نتاع l'événement. L'événement. باهي، ال communiqué de presse اول حاجة فيه ال visuel، في ال titre نتاع l'événement، وفي بالطبيعة mention communiqué de presse. On va voir comment l'envoyer بعد. باهي، اول حاجة communiqué de presse il faut très bien éditer البلاصة وال date نتاع l'émission نتاع ال communiqué de presse. واضح ولا؟ وبعد الفقرة هذيك الشابو هذا لازم يجاوب على اربع حاجات: ال who، ال when، ال what وال where، معناها شكون، وقتاش، كيفاش، وين. Donc هنا le Social Media Club Tunisia بين قوسين SMC MTT lance le vendredi 13 octobre وين à l'Institut supérieur des langues olympiques, cité olympique, الوقت de 14h à 16h هنا quoi un coup d'envoi de nouveau club, le club DMK, au sein de plus de 50 universités en Tunisie avec le support مع شكون des centres 4C, centres 4C نفسرنا شنو. Voilà, ça c'est le paragraphe le plus important, chapeau. وبعدها tu développes c'est quoi le réseau تاع DMK, c'est quoi l'objectif نتاعو، et bien sûr في الاخر section Contact. Contact. باهي، comment envoyer un CP؟ باهي، اول حاجة انا déjà محضر ال contact نتاعنا بهذه التكنيك. تعرفوها الناس الكل كي تعرفوها CCI ولا بال anglais BCC. CCI, c'est d'envoyer un email à plusieurs personnes mais sans que personne يشوف اللي ثم عملت معاهم copie ولا معاه في ال boîte d'envoi. C'est clair ولا؟ احنا هنا في ال SMC عندنا presse 1، presse 2، اللي هما deux groupes، كل واحدة فيها 400 personnes، اللي فيهم les adresses email نتاع les contacts نتاعنا. باهي، بين قوسين il faut toujours envoyer les communiqués de presse en format Word. علاش format Word؟ على l'importation نتاع الفوتو. لا، على خاطر copier coller في Word اسهل برشا من واحد من PDF. خاطر PDF ساعات تضيع ال format. بالنسبة لي هما جماعة ال presse web beaucoup c'est vraiment beaucoup plus facile pour eux باش يشوفوا. Voilà، اول حاجة حط les adresses email اللي عندي كلها هنا. ثم ساعات تلقى واحدة غلطين في ال BCC. شفتوا هنا في ال BCC راهو je peux pour éviter le spam ساعات نحط en CC العباد اللي معايا باش يعرفوا ان انا j'ai vraiment envoyé le CP. واضح ولا؟ انا وجيه سمعت ال CP، سمعت كذا اللي هو تبيع inscrit عندي في Trello بالذات الوقت، نحط معايا deux trois personnes من l'équipe en CC باش يتبعوا معايا. Donc انا communiqué de presse titre نتاعو généralement communiqué de presse في ال sujet هنا، وبعده c'est quoi ال sujet démarrage machin، وبعده حط جملة قصيرة على الاخر très simple: bonjour, prière de trouver en pièce jointe كذا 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 qui va célébrer كلمتين هكا. تبعث communiqué de presse هنا. هنا باش يعملوا باش يحل هو ال Word، fichier Word يعمل هكا، باش يعمل هكا بالضبط على نعرفش كان تعرف WordPress ولا على ال site، يعمل copier coller directement هكا هو هكا هو يحل son site كيما هكا بالضبط اهو تقريبا. C'est une simulation باش تفهموا علاش faut envoyer ديما fichier Word مش fichier PDF. باش يحل باش يعمل un nouveau article، باش يعمل copier coller هكا هو. كان تحل هذايا تحل زعما ولا هذا ال site نتاع DMK، وهذه l'accès نتاع ال site ce qu'on appelle back office اللي هو l'interface نتاع publication على admin. Donc هنا انا باش نعمل créer article باش نجي directement نجي هنا نعمل هكا، نجي هنا نعمل contrôle V، نصلح بعد شوية هكا هو ال format، وزيد ال titre هكا هكا، وزيد ال visuel هكا هو هذاك الشيء. حتى ال visuel هذاك نحطوه pièce jointe، هذا ال visuel هذايا ولا نحطوه pièce jointe. Bien sûr je vous passer le contact نتاع la presse كنت تحبوا. بين قوسين la presse على عكس عباد il exige de donner le contact خاطر هما في قلب الخدمة نتاعهم. فهمت علاش ولا؟ ولا هو حاشو بك انت مش حاش بيه. بعثنا un visuel على شيرة وبعثنا un format او ولا بعثنا fichier Word. C'est clair؟ شكون فيكم بعث قبل des communiqués de presse؟ حتى كلنا بعثنا normalement. وماذا بيكم ما تفوتوش ال page ال page Word. ثم شكون يبعث dossier نتاع presse لوكا سباطا انا في 4 4 5 pages لل média، قول شبيهم pourquoi n'ont rien publié. Eh ben, n'ont pas publié, c'est trop long pour eux. Et la base de la communiqué de presse, c'est un téléx, c'est un fax, c'est un truc rapide. Il va parler d'un truc باش يصير على قريب في كلمتين. واضح ولا؟ Oui. Oui. Donc, بعدها je vais partager sur les Facebook, les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux, Facebook, Twitter, YouTube, et même créer un site web. بين قوسين اليوم حتى on peut le faire ensemble. Si vous avez un événement majeur كبير, la notoriété elle est x10 x20 si vous avez un site web. سمعتوا ولا؟ يا جماعة سمعتوني ولا لا؟ Oui. Oui. Si vous avez un événement majeur, راهو ال notoriété نتاعو تطلع fois 10 fois 20 كده عنده un site web. Déjà هذايا c'est le jour où حلينا التساكر، خاطر حلينا قبل تباعوا في 4 سوايع، وال site طلعناه احنا nous sommes partenaires média، طلعناه في 4 سوايع. هذه الخدمه، هذه كلها خدمة تاع ال SMC. اش رايكم؟ معناها carrément l'événement عنده il a son propre logo, son propre site, sa propre charte et guess what, guess what يا جماعة؟ شفتوا ولا يا جماعة؟ Oui, on te. شفتوا، لاحظت، شفتوا ولا؟ معناها توا حتى العام الجاي je vais vraiment me ressourcer directement. هنا نركز راسي، il y a un seul dossier في كل شيء، وهو بروحه ال dossier هذا راهو اللي هو بروحه les fichiers تاعنا مربوطين باش حسب رايكم ils sont مربوطين باش يا جماعة هذوما؟ يا جماعة بالواحد ب Trello. En fait شفتوا ده ال dossier هذا ولا ال dossier هذا ما نطلع عليه، انا نحل Trello je comprends beaucoup mieux اش حاجة بالضبط، وهو déjà c'est un récipient où حتى تصاور ذكرتوها هذيك ال dernières règles ولا هنا ولا les quatre règles de base, on va voir tout archivé ولا ذكرتوها يا جماعة ولا؟ Oui. Voilà, donc il faut tout archiver. Mais est-ce que vous, justement, vous avez un حاجة standard pour stocker les photos ولا كل واحد على شيرة؟ ولا على ال disque ولا على clé USB ولا لبرا ولا quelque part ولا؟ On essaie d'utiliser le Drive, sincèrement. On essaie. مازلنا في l'essai. Il faut vraiment pousser à fond الحكاية دي. تفاصيلكم مع بعض. هو justement هو parmi nos problèmes, c'est par rapport à la centralisation des informations ou C'est un grand grand problème. نعرف الحكاية بالضبط. Dis-moi على الاقل. Surtout que عام après معناها عام وجيب بيرو جديد، تلقى ال passation ديما ما تكونش vraiment fluide côté archive و côté accès و côté et cetera, donc ما احنا passation احنا ماهيش excuse لمحالة، هي ماهيش excuse. اي لا، c'est vraiment ماهيش excuse, mais c'est pas aussi simple. باهي، خاطر عداو ال partie اللي بعدها et dernière قبل الاخر. Bon, هنا ثم LinkedIn مع les réseaux sociaux. كما قلت لكم vous devez partager كل يوم. انا partager de mon propre profil خاطر ال profil نتاعي كبير، ولا من ال réseau تاع SMC، كل يوم je repartage même article. باهي، شفت ولا؟ Repartager على ال profil نتاعي، انا partager على les réseaux sociaux تاعي. انا j'ai aussi راهو عندي compte suite نتاعي، راهو بالكم ولا؟ معناها كيما تحل compte suite العباد، tu peux créer ton propre compte suite اللي فيه l'accès نتاعك، عندك فيه accès فيسبوك، تويتر، انستغرام، فرد plateforme. هاو شفتوا ولا؟ ساعات تلقاو انتم عبد عنده يبوستي نفس الحكاية في برشا بلايص، تقول كيفاش، comment il fait؟ صير ولا؟ هاي. Voilà, en fait هو tout à fait حل عنده compte هو ولا شو اسمه ولا Hootsuite، ياخذ les réseaux sociaux ثلاثه، قد عندك حاجة ثلاثة كهو، هات ال texte. Bon, je vais prendre حاجة حيه، حاجة réelle، قلت حاجة حيه معناها قلت حويت انا على الاخر. Je prends un poste, n'importe lequel, un poste que je vais aussi le reposter dans mon profil. واضح ولا؟ خاطر راهو très important راهو ال partage نتاع. Publication على ال profil تاع العباد il a un impact très important، surtout اذا كان العبد عنده شعبية و notoriété. معناها n'oubliez pas pour les membres de les encourager باش يحلوا des comptes Hootsuite et de partager avec ça. واضح ولا؟ هو ما يقلقش le même contenu اللي موجود في الانستغرام وفيسبوك يهبط على لينكدين؟ انا وصلني، انا هنا نستعمل في لينكدين وتويتر وفيسبوك، ما يقلقش، راه نفس ال contenu على تاع plateformes ما يقلقش. بالطبيعة نحكيو على contenu professionnel. Justement، خاطر لينكدين pro اكثر من ال FB. اي justement، نحكيو على professionnel. لو كان تلاحظ احنا مثلا انتم GC ولا احنا SMC، on a le même type de message dans toute plateforme. احنا par exemple malgré كل شيء، ما عمرنا ما نكتبوا الا بالفرنسي ولا بال anglais، ونكتبوا كان style corporate. On n'est pas ما عمرنا ما نستعملوا حتى حاجة فيها نستعملوا smiley، ما عمرنا ما نخرجوا من ال texte هذا، من ال type هذا. Du coup le même message tu vas trouver sur les plateformes. احنا مش بدلوه في فيسبوك، اجا معانا في événement راه برشا ليق برشا جو فازات واحد، ونمشيو على الانستغرام نحطوا smileys واحد وتيك توك. لا، c'est le même message partout. نعرفش انتم pour les GC، est-ce que vous avez une ligne éditoriale différente ولا لا؟ Justement، عندنا d'autres معناها rubriques قاعدين نبارتاجيو فيهم. لا لا، سامحني، je parle pas de rubrique، je parle de ligne éditoriale. تقصد في ال description، معناها في الكتيبه؟ الكتيبه. اي عادي، ما نحطوش ديما français. Bon les en fait ساعات نكتبوا شوية بالدارجة كي يبدا عندنا événement. اي علاش؟ Pourquoi؟ علاش تكتب بالدارجة؟ معناها انت وال événement كيفاش يكون، معناها ساعات en fait لقينا اللي كي نعمل publication بالدارجة l'audience. اي c'est quel type d'événement؟ Gala، حفلة نتاع صغار، ما نعرفش انا شنو الحكايه، شنو l'événement؟ لا، مش حفله، اما نعرفش، par exemple l'événement نتاع السبيطار عبد الرحمن مامي، فما quelques publications هبطناهم تاع collecte de dons هبطناهم. ما يقلقش، اظن تنجم انت تعمل حتى deux comptes Hootsuite، trois comptes Hootsuite، تعمل انت نفس، تعمل واحد لاهي بال communication corporate اللي هي par exemple s'adresse aux marques و public اخر، وتعمل par exemple تجي على الفيسبوك وعلى الانستغرام تحكي لغه، تحكي بالدارجه. واضح ولا؟ واضح. انا هنا je peux مثلا، انا هنا j'ai choisi trois réseaux، je peux décocher راه انا وال besoin تاعي. اما احنا في ال SMC، puisque احنا club de communication، on communique le même message بنفس الطريقه. C'est très rare، très très rare، presque impossible باش تحكيو بحاجة بالدارجة الا في حاجة في live ولا حاجة في événement. واضح ولا؟ Voilà. Voilà, donc هنا j'ai choisi demain. Alors je vais le publier sur ma page Facebook, sur mon compte LinkedIn et sur mon compte Twitter. Et je vais les poster. Je peux le planifier, là, dans la planification, là, mais pas maintenant. Donc هنا avec compte Hootsuite نتاعي، كما قلت نشجعوا les membres تاعنا باش يحلوا des comptes Hootsuite pour booster l'événement. Donc هنا بعد حكاية الواحد l'emailing، ثم plusieurs applications تاع pour envoyer des emails. عندنا le plus fameux منهم اللي هو Mailchimp، اللي هو لازم وحده نهار نهار، مش فدك هذا فرصتكم، معليش، لازم وحده نهار. ما عرفتش كان تعرفوا Keap ولا؟ لا لا، ما personnellement ما نعرفوش. Voilà، Keap اللي هو تاع ايميل، outil تاع هذوما les notes وحدهم نتاع خرج exemple نتاع اول حاجه، exemple تاع campagne تاع emailing. زعما هذا، شوف هذا اول حاجه، une campagne تاع emailing c'est l'envoi en masse d'un email de promotion devant d'événements de awareness نتاع توعيه. Vers un public qui est déjà inscrit عند une marque ولا institution ولا NGO كما انتم. Donc ال mail فيه texte, فيه du texte, فيه du visuel et فيه ce qu'on appelle ديما تلقى فيه في الاخر بكل un bouton اللي هو يسمى CTA, appel à l'action. هذه campagne emailing نتاع une marque اسمها كاليس بيع في الدش qui est envoyé à هذه basée في مصر, qui est envoyé aux gens qui sont inscrits via les réseaux sociaux ou via la marque. باهي توا شو انا Mailchimp en action. Mailchimp فيه اول حاجه ce qu'on appelle l'audience. L'audience, ce sont les adresses qu'on a collectées mais les gens inscrits, on appelle les contacts, on appelle jamais base de données, que je peux importer بعد. انا عندي par exemple مع Google Drive, je peux aussi bien sûr les importer à travers Google Drive ou à travers un fichier CSV ou à travers direct Google Drive. Je peux les importer, mais je ne vais pas voir aujourd'hui. Mais je vais. Une fois j'ai collecté les adresses email, je peux créer ce qu'on appelle une campagne. Campagne, je vais faire campagne. Campagne, c'est une lettre. Il y a plusieurs types de campagnes. Il y a des campagnes de bio, il y a des campagnes d'information, il y a ce qu'on appelle lettre d'information. قبل l'événement وحتى بعده ساعة bien sûr نبعث un email للعباد كيما هكا. شفتوا هذيك first name ولا يا جماعه؟ شفتوها هذيك first name ولا لا؟ هذيك par exemple, elle sera remplacée par le first name تاع العبد اللي هو قاعد في ال formulaire. فهمتوا ولا؟ واضح. معناها هنا عندي 1900 عبد inscrits, il y aura كل مره يبدل الاسم ابعث السيد ال mail به. Une fois انا في ال création تاع ال campagne هذه, c'est un champ، هذا c'est un champ technique اسمه first name. فهمت ولا؟ انا first name يعرف هو ياخذ من ال base من les contacts نتاعي ال first name بدل كل مره. Il y a un petit visuel بالطبيعه هنا, je peux même créer un visuel dédié الحكايه هذه. بالطبيعه فما un petit texte, je peux changer le texte aussi نتاع ال mail aussi, et il y a toujours ce qu'on appelle un شنو هذا, ce qu'on appelle un bouton اللي فيه appel à l'action اللي هو CTA, call to action. Une fois envoyé à l'image sur les réseaux sociaux, راهو مش الناس الكل qui vont consulter ال mail. باهي هنا عندنا par exemple هنا عندنا 12%، ساعات عندنا 8، ساعات عندنا 20، ساعات عندنا 40، ساعات عندنا 18. فهمتوا ولا؟ Donc, mais utiliser des campagnes emailing, c'est vraiment un outil très important. كما لاحظتوا في les chiffres اكثر حاجه تجيب لنا في العباد هي les campagnes emailing, et surtout ça donne à la marque un respect وبرشا notoriété. C'est clair ولا؟ واضح. احسبوها انتم اللي عندكم une grande audience توا حاليا qui sera dans votre cible, qui n'est pas en train de venir خاطر هو قيد مره, mais vous avez jeté votre son contact presque الزبل خاطر vous n'êtes pas en train de l'utiliser. Et تفهموا حاجه راه ما شفتوا حكايه ال génération مع سنين ولا لا؟ جماعه غادي بيتوا سي انتم يا جماعه بيتوا سي؟ معاك معاك. لا لا، c'est bon. عندكم برشا من الناس dans votre cible, quelle que soit البلاصه اللي عندكم, en train de ne pas communiquer معاهم. يا اما انتم vous n'êtes pas en train d'exiger l'inscription في l'événement، يا اما العباد يقيدوا vous n'êtes pas en train de les contacter pour les événements الجايين. Pour le moment, la méthode la plus simple pour garder un contact مع العباد اللي تاخذوا par email un segment de 400 adresses email، عندكم حق في 400 كيما هكا. تحلوا ايميل جديد تحطوها في ال BCC حاليا توا، تحطوا pour éviter باش خاطر هو ينجم يطيح في ال spam، تحطوا en CC deux trois personnes, votre équipe. Déjà انا عندنا برشا adresses email في عاملين بالعانيه. تعملوا titre نتاع l'événement et vous envoyez le message. معناها par 400 personnes par lot, utilisez un message simple, concis et précis. Généralement, les emails à envoyer pour les pros à partir de 9h midi, ça marche على الاخر. Pour les étudiants, généralement les étudiants يقراو بعد 5 leur email, يحلوا بعد 5 leur boîte email. C'est clair يا جماعه ولا؟ C'est clair. Juste une question عبد الكريم هكا pour خاطر ريت les informations اللي انت من بكري، vraiment حاسين، انا personnellement حاسس في روحي مازلت بعيد برشا على ال niveau اللي لازم يكون فيه اي entité، peu importe que ce soit OLM، Jeune Chambre، برا من Jeune Chambre، que ce soit. حبيت نعرف شنو اول étape لازم نبداو بها نحن توا. اول كنا فرد niveau les OLM كل par rapport ال communication، par rapport ال digital، par rapport à ça. اول حاجه نبداو بها. اول حاجه.